Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia pa kenha ki sta na fuso horário diferente. Hoje N tene um live, um live ki é sobre diáspora, imigrante, ki titulu é Invisti na Cabo Verde ou invisti na diáspora? Qual des é midjor? Imigrantes, CV Diáspora, em primeiro de tudo, N ta dexa nhos sabe, ten un konprimisu ku povu di Kabu Verdi. CV Diáspora, nu ta traze informason y temas mesmu inpurtantísimu pa dizenvolvimentu psiko, sosio, kultural kabuverdianu. CV Diáspora é un kanal é un ponte, é un ligason di tudu kabuverdianu, mas mentalmenti. Nton nu ta traze informason, nu ta traze formason, nu ta traze konhisimentu, nu ta traze kel irmandadi, nu ta traze soluson, nu ta traze krítika, nu ta analiza di tudu i tudu dia nu ten un konprimisu ku nhos. É ka nuvéla brazileru. CV Diáspora é ka nuvéla brazileru, mas é nuvéla kabuverdianu. Nhos intende? Si vi diáspora é novela kabuverdianu. Bo ki ta odja-l tudu dia, ó ku mi, ó ku Alvarenga, ó ku António Tavares, ó ku Irina, ó ku Artur, ó u ku kalker un di nos Odair ki ta faze live na CV Diáspora, nhos sa ta odja un novela kabuverdianu. Agora, N ta faze nhos un dizafiu. Tudu nhos ki sta ta entra live nhos identifika na undi ki nhos sta, na ki país ki nhos nhos ta vive, na ki país ki nhos nhos ta rizidi. I nu ta pode da un botardi pa nos tudu. Tudu algen, Maria da Silva fla na undi ki bu ta sta, i i Rei DJ i MKV fla na undi ki bu ta sta. Tudu algen ki sa ta odja es live fla na ki país ki bu ta sta. Maria da Silva ta sta na Merka. Bo tardi pa bo. I otu algen, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha. Purki oji nu sa ta ben fala di dinheru di emigranti. Di kresimentu di dinheru di emigranti. Konkordu konsigu, Luxemburgo. Lino Ramos, konpartilha, poi nomi di algen. Facebook, abo i mi é kualker ora N ta oiá. Nton, el, kel-li é úniku meiu di kumunikason ki tudu dia nu ta faze kiston di traze un live, dos live, alvês três live. Gentis, i tudu di grasa. Pur isu ki N ta fla nhos, Facebook uza na Holanda, José Fernandes na Fransa, Jair Pires Andrade na, na Amérika. Gentis, Nhos poi nomi di nhos amigu di Facebook pa ben odja. I MKV ki é di Luxemburgo. Gentis, nhos konpartilha pamodi oji N sa ta ben fala di dinheru. Oji N sa ben fala di keli. Invisti na Kabu Verdi ô invisti na diáspora? Kal des ki ta traze-u más benefísiu a bu invistimentu? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos tudu ki sta li na live, nhos responde pa nu pode bai djuntu pa mi N splika nhos u inpurtánsia di es tema li. Nelson Cardoso, Portugal, Muitu bon. Gentis, nhos responde. Invisti na Kabu Verdi, Zé, Zé Monteiro, Muitu bon. Tudu algen poi na undi ki bu ta sta pa nu pode sta konektadu. Gentis, nhos responde. Invisti na Kabu Verdi ô invisti na Mérika ô na Europa, na diáspora, kal des ta da-u más benefísiu? Nu kre obi nhos. Tony da Costa, London, ok, ki é Inglatéra. Gentis, nhos responde, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos da nhos opinion. Agora N sta kumesa live. Invisti na Kabu Verdi é muitu inpurtanti. Pamodi ki invisti na Kabu Verdi é muitu inpurtanti? Pamodi é nos téra. Imigranti. Anos nu ben di Kabu Verdi, nu ka nasi li nau. Nos ki ta faze live, nos ki ta sta na live, nos ki ta sta ta ba Kabu Verdi féria, nos tudu, kel ki ba ta ba féria na Kabu Verdi, tudu nasi na Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ki nasi fora di Kabu Verdi, ki ses pai ku ses mai paris na stranjeru, ki ta ba Kabu Verdi un anu, dos anu, tres anu, kuatu anu, ta bai a sigir. Pamodi ka ten konekson ku Kabu Verdi. Si e nasi na Purtugal, e ta Kabu Verdi un bes. Si el sta na Fransa, el ta bai un bês, ô el ka ta bai nunka más. El ta pâpia kriolu ô el ka ta bai más. Nton, nhos responde, Invisti na Kabu Verdi é inpurtanti. Agó, prubléma é ka Kabu Verdi. Purki óra ki nu invisti na Kabu Verdi, nu sta leba dinheru pa Kabu Verdi, ka sin? Nhos, nhos obi muitu ben. Agora, go, dinheru ta krese na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Invisti na Kabu Verdi, pamodi nu ta ama Kabu Verdi, pamodi é nos téra, ka ten nada a ver ku krese dinheru. Abo bu invisti na Kabu Verdi ou ka invisti na Kabu Verdi, abo é kabuverdianu. Agora go, xa-m ben entra go na live. N faze nhos só un rezumu. Invisti na, na Kabu Verdi é un stress. Invisti na Kabu Verdi, nu ten spriensia di várius algen. Nu odja Mauro Company, un emigranti di Merka ki rafor, ki toma se rikeza li na Fran, na Merka, e toma kes otokar di Mauro Company ki staba tudu li na Merka, e bai invisti na Kabu Verdi milhons. Nhos ka ta kridita ki Mauro Company dizaparese? Nhos ka ta kridita. Un kampani, kel é un izénplu, ómi ki ba invisti ki inprega más di 200 funsionáriu. E nprega pintor, e nprega mekâniku, e nprega kondutor, e nprega kobrador di bilheti, e nprega labador di, di, di otokaru, e nprega más di 200 algen ta trabadja na Moro Kampani. Un enpreza muntadu, e bai ku tudu kondisons, ku monti otokaru, nos tudu nu ta lenbra. N da nhos un izénplu. E bai, gósi li e sta na falénsia. E sta sen otokaru, sen kondutor, sen funsionáriu, sen enpréza y u ki é piór, sen dinheru ki e leba Kabu Verdi. Nhos tene sentidu? Invisti na Kabu Verdi é panha dinheru, bu poi na lumi, bu bota. Ó bu bai la mar, na mar inda ta botau el fora di mar bu pode torna panha, ma na lumi ora ki kema ka ta ka ta ben. É sin ki é investimentu na Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi ki kabuverdianu tudu ki invisti na Kabu Verdi ba falensia. Tudu imigranti ki ba invisti na negósiu na Kabu Verdi ki leba milhons ô milharis tudu fitxa porta torna rigresa. Ka ten un imigranti Ki N konxe. Si sta un na live li fla-m kuze ku a invisti na Kabu Verdi, N ta pergunta-u, kuandu bu bai, kantu tenpu eu ten la, kantu riseita bu faze, bu kria enpreza, bu aumenta enpreza, e sai pa outru ilha, e sai pa outru sidadi, kantu funsionáriu aumenta na un períodu di un anu, dos anu, kantu dinheru banku ki bu tene na banku. E ka ta konsigi papia-u pamodi si e invisti, e invisti na un mini merkadu, 10 anu ku un mini merkadu pikinoti. Nhos sa ta ntende kuzê ki é investimentu? Se invisti na un, na un restauranti, restauranti sta fitxadu. Se invisti na un, é ka, é ka, imigranti ka ta konsigi invisti na Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Imigranti ka ta invisti na Kabu, ka ta konsigi invisti na Kabu Verdi. E ta invisti, ma e ta ba kema dinheru. Pamodi kuzê ki ta kontise? Kabu Verdi é ka fetu pa imigranti invisti. É un rialidadi. Kabu Verdi é fetu pa xinês, pa spanhol, pa purtugês, pa arabianus, pa indianus, pa tudu rasa, ti senegalezis, nijerianus na kumérsiu formal i informal. É sô stranjeru ki ta konsigi invisti na Kabu Verdi. Kuzê ki é invistimentu di un imigranti? É faze kaza, é manda un karu. Inda po faze un kaza é dor di kabesa. Ku txon di bo po faze un kaza es ta dau so dor di kabesa. É lisensa pa li, é arkitetura pa li, é enjenharia pa li, é kel otu pa li, é pa li pa la, é é kuzas di di kaminhu pa pasa, é eletrisidadi, é kanalizason di agua, é prublema, é prublema, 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 mas prublema. I ora ki bu faze kaza, ka ten go, kaza ta fika la paradu. Nhos intende kuzê ki N sta fala ku nhos, muitu inpurtanti. N tene amiga, el fla, N sta faze kaza dos pizu pa N pode renda. Ami N ka sta pensa vive na Kabu Verdi. Ok, prontu, bu ta renda. Ami N kre oiau kantu ta renda bu kaza, kantu ki es ta rabenta-u bu kaza. Na Kabu Verdi, investimentu di kabu di imigranti é poi un karu i faze un kaza. Kel-li ki é imigranti ten investimentu, kel-li ki é investimentu. Karu nunka é investimentu, a non ser si bu leba Momori Kampani, leba munti otokaru poi na Kabu Verdi, e ben na falensia. Ago poi un karu é investimentu, faze un kaza, un terseru andar, un segundu andar é investimentu. Ago e ta kria-u dinheru. Ha? Pamodi dinheru ka sta, trabadju ka ten, maioria di populason ta vive na mizeria. Nton, nunde ku ta faze kaza? Sta txeu kaza pa renda, ka ten algen di renda pa ba pa, pa bai pamodi kaza sta karu, lus karu, agu karu, kumida karu, renda karu, tudu kuza karu. Nton, imigrantis di Kabu Verdi, kuzê ki é investimentu na Kabu Verdi? Ka ten un algen ki abri un supermerkadu na Praia, kaba e ba abri na Maio. Nen Kalu i Angela ka konsigi abri na otu ilha. Nha se pamodi? Pamodi Na Kabu Verdi, óra ki bu abri dentu un kau, bu ta txoka dentu di kel un lugar, bu ta fika dentu di kel un spasu, dentu di kel un sidadi. Bu ka ta ba ninhun kau, ô dentu di kel un ilha, bu ka ta ba ninhun kau. Na Mérka, óra ku ta abri un investimentu, é McDonald's ten pa tudu kau, Dunkin Donuts ten pa tudu kau, i Wendy's ten pa tudu kau, tudu loja, Home Depot ten pa tudu kau, tudu loja merkanu ten. Óra ki es abri nun lugar, ta abri na kel otu, ta abri na kel otu, ta abri na kel otu, ta abri na kel otu. Nun piriúdu di 5, 10 anu, el ta sta spadjadu pa Mérka interu. Na Kabu Verdi, bu ta abri un negósiu, kel negósiu en vez di krese, el ta ba só pa tras. Bu ten prubléma ku funsionáriu, bu ten prubléma, bu ten prubléma ku funsionáriu, bu ten prubléma ku ku enpregadus, bu ten prubléma ku lus, bu ten prubléma ku água, bu ten prubléma ku manda bu kuza di stranjeru pa bai. Nton kel-li é sô pa nhos odja, Kabu Verdi é ka un país pa bu invisti. É pa bu kunpra txon pa bu larga la. É kel-li ki é invistimentu? É un invistimentu, ma sô ki óra ku ben bende txon ku ta ganha. Bo, si bu tene un, si bu tene un fábrika, bu tene un indústria, bu tene un enpreza, kel dinheru ta krese, ta alimenta monti povu, pamodi monti algen ta trabadja na kel enpreza. Famílias ta pode kume, bu empresa ta bende produtu, dinheru ta sirkula dentru di Kabu Verdi. Kel é un pontu. Agora nu ben pensa agora na mas un otu pontu. Gentis, ami N sta na verdadi. Bu ta ba faze investimentu na Kabu Verdi, bu ta ba banku, bu ta faze un empréstimu di 20 mil kontu. 20 mil kontu, 20 mil kontu bu ta invisti na Kabu Verdi, pa invisti na Kabu Verdi. E un oia un senhor ki txoma Henrique, e mandan e fla, óbvio ki é na Kabu Verdi. Problema é ka Kabu Verdi, problema é sistema di Kabu Verdi. Gentis, algen, algen di Kabu Verdi ta vive na estatu. Algen di Kabu Verdi ka ta movimenta menti. Algen di Kabu Verdi ta pensa Kabu Verdi. Nha mai, N nase, ami é kabuverdianu, ami é di Praia, ami é di Santiagu. Nau! Na un mundu kapitalista, bu ta pensa na ivoluson. Xinês ta poi loja, bai un xinês, bai dos xinês, bai três xinês, bai dés xinês, bai 20 xinês, bai 200 xinês, bai 300 xinês, tudu loja kabuverdianu fitxa porta. Na undi Lion, Na undi kel loja da Dega, Dega gosta so pa bende kuantidadi, ka ta bende kes lojinha mas. Kes loja, kel loja riba praia kaba. Tudu loja, Dona Celina, tudu loja dentru di Cabo Verde, Brás bai pa tras, e Correia bai pa tras, e Belmiro bai pa tras. Tudu empresário di Cabo Verde ki ta reside dentru di Cabo Verde fitxa porta ou ba pa miséria ou negócio fika um pikinoti. Kel-la é kes algen ki ta sta Nuno Duarte se empresa Se negósiu dixi. Tudu algen ki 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 tinha investimentu dentru di Kabu Verdi, gósi li fitxa porta, xinês toma konta, stranjeru toma konta. É óbviu, é faktus. Agora, invisti na Kabu Verdi é midjór pamodi bu país ka. Má abo ki é imigranti, bu ta xinti ki abo é ben risibidu na Kabu Verdi? Bu ta ba banku, bu ta ba faze un kontratu pa faze un empréstimu di ka se kantu, por exemplu, 20 mil dó, 20 mil kontu, 200 mil kontu, banku ka ta dau. Kantu tenpu ki un banku ta pasa pa dau dinheru? Na Merka, si N tene un investimentu ki é di 20 mil dóla, banku primeru ta studa-m na undi ki N ta trabadja, kantu N ta resebe, kual é viabilidadi, mo ki é merkadu, ki kuzê ki N sta ba bende. Es ta faze tudu studu duranti un anu kantu N ta faze, es ta faze tudu studu, es ta kalkula, es ta fla si, nau, el é ka ba kadia, el é ka mata, el é ka viola, el ta ten tudu dadus di mi. Mo banku ta oja, ta fla si, el ten se trabadju. E ten konta diretu ki ta paga. Banku ta txiga, banku na Merka bu ta npista-l duze ali, N ka tene kel karta li sime. Es manda-m un kreditu di kuazi 60 mil dóla. Es manda-m un kreditu di kuazi 60 mil dóla, 50 i tal mil dóla, ki é pa mi, N toma, N ta paga mensalmenti. Ami go meste 50 mil dóla. Li na Merka es ta djobe-u pa es da-u dinheru, na Kabu Verdi nau. Ami nen ka sa ta invi. Si N ba, pur izénplu, N krê kunpra un kaza, N krê kunpra un kuza, N ta ba banku, e ta oi tudu nha kuza, e ta da-m dinheru di grasa. E ta txiga e ta da-m dinheru, pamodi ka e ta ganha ku mi. E ta ganha ku mi, merka ta ganha ku mi, kanbra ta ganha ku mi, funsionáriu ta ganha ku mi, i enpreza di eletrisidadi ta ganha ku mi, enpreza di agu ta ganha ku mi, i kes algen di ki ta bende óliu pa akesimentu di kaza ta ganha ku mi, i Tudu pintor ta ganha ku mi, karpinteru ta ganha ku mi, tudu ta ganha ku bo na stranjeru ora ki banku xutau dinheru pa bo ba faze investimentu. Na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, kuzê ki banku ta dau? Imigranti ta leba dinheru, imigranti ka ta da dinheru na Kabu Verdi. Kenha ki ta da dinheru na Kabu Verdi é so purtugês. Dja ten purtugês ki kustuma labanta kuantidadi di dinheru na banku dadu, dizaparese, fika ka sabe, fika ta debe banku. Kenha ki ta paga banku kel dinheru? Ma imigranti ta podu korda na piskos. Kabu Verdi é pa stranjeru. Kabu Verdi é ka pa nos imigranti. Mo ki es ta txoma-u? Txeru maleta. Txeru maleta ki anos é txeru maleta. Anos nu ka ten ninhun vantajen na Kabu Verdi. Bu ta faze kaza. Ami N tene dinheru di N faze un kaza. N ta faze un kaza na Kabu Verdi, ami é dodu. N ta kunpra un kaza na Merka, go nen odja di go. Na Kabu Verdi, bu ta mandaba ka i faze kaza. Kela ki é investimentu di imigranti, ka? É dos investimentu ki ten, manda karu i faze kaza. Ka ten otu investimentu di imigranti. Ah, Facebook, N sta mal informadu. Muito bon. Gentis, nhos fala ku mos di Facebook li, Facebook user, di kuze ki ki imigranti ki ten investimentu na Kabu Verdi? Nhos responde, gente. Gente, nhos papia ku el pa intende. Ki imigranti ki ten investimentu? Na Mai ka ten un imigranti ki ten investimentu. Na Brava ka ten un imigranti. E ka ten hotel, e ka ten penson, e ka ten restaurante, e ka ten nada. Un kau di, di, di bende kombustível, e ka ten barku na mar, e ka ten nada. Ah? Manda-m kel 50 mil dólar não. Oh, Éder Pires, ka bu brinka ku kel-li pamodi é kuza sériu. Dja N sa ta konpanha-u manenti bu spiritu na kel kuza di live, N sa ta ntende-u ben. I ba na Somada, ki imigranti ki ten enpreza na Somada? Ki imigranti ki ten enpreza na Tarrafal? Ki imigranti ki ten enpreza na, na Santa Cruz? Ki imigranti ten enpreza na Boa Vista? Ki imigranti? Ka ten nun imigranti ki ten enpreza na 1.2 milhon di imigranti, ka ten 1 por sentu di imigranti ku enpreza na Kabu Verdi, kredu, nen 0,5 por sentu. Agora, Facebook ta fla-m sta mal informadu. Mal informadu di kuzê? Agora nu odja di gó. Imigranti ta fazeba kaza ku karu ke ta manda. Agora gosi karu dja podu 230 kontu. Es kre pa imigranti ba invisti na Kabu Verdi? Nhos responde-m antis. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Agora, es kre pa imigranti ba invisti na Kabu Verdi pa ba leba mininus. E ah, Brand, Brand, kel-li é koisa muitu sériu ki nu sta na el. É muitu sériu, Brand Ramos. Kel-li é futuru di nos fidju. É muitu sériu, é sagradu. É muitu sériu. Nhos odja li, gentis. Kuzê ki ta kontise? E imigranti ta poba karu. Abo gosi go nen karu ka sa ta bai. Mo ki karu ta ba Kabu Verdi se bo ten ke paga 300, 230 kontu riba antis di bu paga karu, bu paga 330 kontu so di karu txiga Kabu Verdi. Kabu Verdi é país di oru. Nhos risponde-m. Kar ta reduzi. Algen ki sta ba faze kaza na Kabu Verdi tanbe ta reduzi, konstruson ta reduzi, pamodi ka ten vantajen, é so stress. Bu ta ba Kabu Verdi pa trata asuntus di bu negósiu. Abo ka pode sta na Merka pa bu ten negósiu na Kabu Verdi. Tranzison di banku ka ta sirbi, kumunikason ka ta sirbi, internet ta kai, sistema ta kai tudu ora. Bu ka ten komu ten un negósiu pa bu vive na Merka, pa bu ten un negósiu na Kabu Verdi. Pamodi kel algen ki sta dentru di Kabu Verdi alvês é mau jerenti. Kenha ki ta kuida di bu negósiu na Kabu Verdi? É forma na ária di negósiu? Nhos risponde-m. Gentis, nhos sa ta oia un dimenson imigranti. Abo, bo bu ta kria un negósiu na Kabu Verdi, bu ta poi mon na mon di algen. Ki é pamodi bu amigu ô bu primu ô bu irmon, el goi ka ten nun formason na ária di negósiu. El ka ten marketing, el ka ten jeston, el ka ten kontabilista, el ka ten nada ki ta pega pa bu ten i nen konfiansa. Pamodi banku ta maltrata-u, finansa ta maltrata-u, kanbra munisipal ta maltrata-u i tudu kuza. Abo dja bu ta ben manda un kontentor pa Kabu Verdi pa bu abastese bu negósiu na Kabu Verdi, la na alfândega dja bu ta kumesa kriadu prubléma. Pamodi un dispaxanti ta fla-u un presu, kel otu ta da otu presu. Si bu tra na Fogu é más baratu, si bu tra na Brava é más karu, si bu tra na Son Visenti ta ser más karu, si bu tra. Ker dizer, Kabu Verdi ka ten standard di investimentu na Kabu Verdi. Ki ta invisti na Kabu Verdi é sô stranjeru. Agora go nu ben go pa stranjeru. Dja mostra nhos tudu kondisons di Kabu Verdi pa investimentu. Kel-la é bu prubléma. Bu ta bai pa trata un asuntu, bu ka ta trata. Bu ta bai pa 45 dia pa un asinatura, un karinbu pa-u dadu, kel algen sta di féria, kel algen ka sta li, kel algen se família móre, kel algen sta duenti, kel algen é kel-li, kel algen é kel-li. Un karinbu, kel un asinatura, kel un asinatura bu ta ten 45 dia na Kabu Verdi, bu ka ta konsigi ten kel asinatura. Ten algen dja bai ku karu, ku karu, karu na alfândega, aí el ba pasa féria, el leba se karu, karu txiga antis del, kantu el bai pa la tra se karu, e ben e ka munta karu. Algen dispôs di ke ben ke ben tradu karu, el na stranjeru, otu algen ki ba munta se karu pa tra karu di dentu di alfândega pa leba pa se kaza ba poi na garaji. Kel-la ki é investimentu. I dispôs, na Kabu Verdi, tribunal, justisa ka ta funsiona. Nhos skese, emigranti, un pedreru pode roba-u, un karpinteru pode roba-u, un un kanalizador pode roba-u, banku pode ka i konjela-u bu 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 investimentu, finansa ta kria-u prubléma, ilétra ta subi-u di presu, kanalizason di agu. Bu ten sô prubléma, bu ka ten komu ba justisa pa bu ganha. Pamodi justisa ka ta funsiona. Ka ten suguru, ka ten nada. Bu kaza ta kontise, ta ronba, ta ten un prublema, ka ten nada. INPS ka ten nada ki ta paga-u bu disgrasa. Nu analiza li. Investidu más di un milhon di kontu, un milhon na Kabu Verdi, na stadu di Koku, ki é merkadu di stadu di Koku. Kumesa na Ulisses, pasa 10 pa 10 anu i tal ku Oscar, 10 anu i tal ku Oscar, i Stadu Koku ben toma na mon di Francisco, Stadu Koku ka sta, Francisco fla ki Stadu Koku sa ta ba fazedu un parki di diverson. Un parki di diverson ki kumesa ku Ulisses, ki era un merkadu, ki era un merkadu grandi, supermerkadu muitu grandi dentu di sidadi da Praia, kapital di Kabu Verdi, ku Ulisses, Ulisses promovedu pa primeiro-ministru, Oscar promovedu pa presidenti di Câmara, dispôs pa pa BCA, Banku di Kabu Verdi, e, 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 e Francisco ben entra presidenti di Câmara, Francisco fika kel na mon, agó kel 1 milhon e tal ki gastadu di dinheru di Kabu Verdi, ki kel koka sta Francisco fla ki ta ba fazedu un parki di diverson. Agora nu odja, ami na lugar di Francisco N ta fla si, nau, nu ten ki ben djobe kenha ki é kulpadu di es gastu di 1 milhon, dinheru ten ki ben pa tras pa Kanbra. Kel-la ki un prizidenti di Kanbra na inísiu ta tomaba inisiativa. Pamodi Kanbra ta sai a ganhar milhons, ta pô-s na tribunal, ma tribunal ka ta funsiona. Kabu Verdi é un país di banana. Ki kel-li é sô faktus ki N sa fala ku nhos klaru. Nu ten TSV, ok, prontu, nu ten. Abo é un enprezáriu, bu krê ba Kabu Verdi urjenti, ma u ta bai? Nhos risponde-m. Ha? Nhos risponde-m, djantis. Nhos risponde-m li sin. Abo é un emigranti, bu tene un negósiu la mai, dja da un prubléma la mai, ki abo bu ten ki sta la, ma ku ta bai? Po txiga, po si di Merka, po pa mai, e ta leba-u un semana i tal o dos semana. Ka ten avion, bu ten ki ba via Lisboa, bu ten ki ba praia, po spera dia ki ten avion pa mai o barku pa mai, po a txiga mai. Kantu tenpu ki e ta leba-u ti bu txiga pa bu rezolve un prublema ki es pidi-u na dos dia, pur izenplu, pa bu rezolve kel prublema, pa bu sina un dukumentu o un kuza, o pa bu sta la prezenti pa algun kuza. Nhos responden, gentis. Gentis, nhos responden li si mi, si N sta sertu o N sta eradu. Nhos responden, nhos responden si N sta sertu o eradu. I, ó Éder, bu, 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 mo ki ta fladu, bu. Bu astúsia ka ta panha. Invisti na Kabu Verdi é bota dinheru na lumi. Na kuzê ki bu ta invisti? Éder Pires, Xa-m faze un pergunta komu sta la pa intelektual, ka? Na kuzê ku ta invisti na Kabu Verdi? Fla-m, na kuzê? Gentis, é faze kaza ô bu manda karu? Ma karu gosi bu ka ta manda. Pamodi karu sta 230 kontu sen es sen es kobra-u nada. So 230 kontu. Agora, Éder ta fla-m, na, ten kuza di bu invisti. Bu ta invisti sin. Bu ta invisti na kuzê? Bu ta invisti na un, na un bar ki é pa algen toma moku. Bu ta invisti na diskoteka ki é pa algen ta ba diskoteka. Bu ta invisti na kaza di prostituison ki algen ta faze prostituison. Bu ta invisti na tráfiku di droga, kel-la ki bu ta invisti na el. Bu ta invisti na algen pa troka dinheru, ki algen ta sta na rua. Invistimentu ki bu ta pode faze na Kabu Verdi é kel-la ki é invistimentu. Bu ta faze un ristoranti ta ba pa frenti, bu ta faze un otel, bu ta konsigi. Bu ta konsigi ten un otel na Kabu Verdi. Só di bu ten un gaju leba 4 mota ski kes di mar pa la abri un enpreza na barku. Na barku, si tomadu kabuverdianu barku podu na mon di purtuges, ago bu ta ba invisti na barku. Kenha ki ta konsigi invisti na barku na Kabu Verdi? Ki imigranti ki ten barku na Kabu Verdi? Gentis, nhos dexa di lokura, é ka mar nau. É ka terra, é ka agrikultura nau. É sistema ki ka ta izisti. Na Kabu Verdi bu pode invisti na mar, bu pode invisti na terra, bu pode invisti na seu, bu pode invisti na ventu, bu pode invisti na tudu kel ki ten. Pamodi Kabu Verdi é riku. Agora, mo ku ta invisti gosi abo bu ka ta abridu porta pa bu invisti. Na kuzê ku ta invisti na Kabu Verdi? Nhos responde-m. É um, é um, ele, ele, nu sta fala di dinheru, gentis. Ah, Ele ka ten, oh, oh, Éder Pires, ka ten investimentu na Kabu Verdi ki ta da-u dinheru. Ka ten. Só di stress ki ta da-u, e ka ta paga-u kel stress. Gentis, é koisa klaru. Ah, ah ok, ya, N lê mal. N lê mal pamodi letra sta lonji, letra é pikinoti. Na Kabu Verdi, Ka ten investimentu pa imigranti, ten investimentu pa stranjeru. Na Kabu Verdi, Kabu, imigranti, imigranti ka podi sta dentru di Kabu Verdi ku investimentu. Ka ten un di nhos ki sta li na live ki ta rinka 10 mil kontu pa ba Kabu Verdi kel pa ba invisti. Mo so bu bai akredita na un períodu di un mês bu ta torna ben pa tras duenti, stresadu, mo bu ta ben ku prublema. Investimentu na Kabu Verdi é prublema. Ago nu ben go na stranjeru. Dja nu tra konkluzon ka? Pamo justisa ka ten. Na Kabu Verdi bu ta invisti, algen ta kunpra-u txon, bu ta ben, ali un sinhora, e leba un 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 grandi sinhor prizidenti di fiderason di un parti di Paris di futubol, e leba pa Kabu Verdi. Kantu e txiga Kabu Verdi, e bai na un gaju pa gaju luga-l un karu. E fla kel gaju, e gaju fla-l kantu e paga-l interu duranti tudu kes dias ki e ta sta la. Nhos ka ta kridita, e ben Fransa, gaju ka da-l karu, e ba luga otu karu. Agora na ki justisa ki e ta ba toma si dinheru? Si TACV ki bendeu bilheti, un enpreza ki é un enpreza na undi ki 40 pur sentu é di Stadu, kantu es bende bilheti, talvez staba más di 40 pur sentu pamodi Stadu dja prendeba avion e também avion ka sa voaba, TACV ki é un empresa di ponta ki tene mo pa pa toma mais di ka sabe kantu centenas di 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 di, di, di imigranti dinheru, agora uma viaja ka ten e ka ta dau bu dinheru na undi ku ta kexa ki justisa ki ten juiz pa kuze ki ta siste se li na Merka mo Fla un kanpani toma 5 mil algen dinheru ka paga, bu ta odja kuzê ki juiz ta faze-l. E ta ba ku tasa pamodi li ten justisa. Na Kabu Verdi ka ten justisa. Na Kabu Verdi algen ta debe-u ka ta paga-u. Na Kabu Verdi bu ta ba loja kunpra un kuza, oji é un presu, manhan é otu presu. Bu ta ba alfandika ba tra bu kuza, kel algen ki sa ta dispaxa-u bu kuza, el mê ki ta roba-u bu dinheru. Bu ta ba banku pa trata un asuntu, ta fladu, diretor ka sta li, kel otu sta na viaja, isu tal pa li pa la, bu ta ben bu ka ta rezolve prublema. I avion ka ten pa viaja ku bo pa trau pa sokoreu na bu prublemas di nogósiu. Agora go nu ben go na Merka i na Europa. Na Merka, N kre abri un nogósiu. N kre abri un nogósiu, ben kunpra un kaza, kaza di terseru andar. Kaza di 3 pizu, xa-m papia si, primeru pizu, sugundu pizu, terseru pizu. Ke es ta konsidera-l sugundu andar, nen ka ta fla-u kuartu, terseru andar, di 3 pizu. Bu ta, bu ta oia kel kaza, bu ta fla, ya, kel kaza li, si N kunpra-l, N ta renda-l tudu kel 3 pizu li, i el ta rende-m pa mês, xa N poi un 150 kontu kada pizu. Si é 3 pizu, bu ta faze 150 ves 3, el ta da-u 450, el ta da-u 4500, 4500, nau, 450 kontu mensal. 3 pizu, bu ta renda un 50, kel otu 50, kel otu 50. Nau, 150, 150, 150, 300, 450. Bu ten 400 kontu tudu. Kel-li é na kel más baratu, pamodi kaza ta rendadu na, na, na 200 kontu, sa pô na 150. Bu ta odja kel kaza, bu ta odja kantu é presu, bu ta ba bu banku, bu ta fala ku djentis di banku, bu ta apresenta tudu bu dadus, es ta lê tudu, es ta fla-u kantu ku ta ganha, na kantu anu ku ta paga, es ta da-u un dinheru ke pa-u mete don, banku ta ba ta paga, ta da-u dinheru, ta ta paga, ma dinheru ka ta ben bu mon. Na Kabu Verdi ta dadu purtugês dinheru na mon pa ba faze nogósiu. Na Merka bu ka ta dadu dinheru na mon, nau. Si bu sta kunpra un kaza, bu dadu dinheru é pa kel kaza. Tranzison di banku ku nogósiu é diretu, pamodi li bu ka ta roba banku, li bu ta ba kadia. Pur isu ki pa suguransa di banku e ka ta da-u dinheru. Dinheru é pa kunpra kaza, kel dinheru é diretamenti banku. Si es da-u dinheru ki bu ka paga kaza, banku ta toma-u kaza. Ka ten diskulpa, ka ten nada. Abo si bu dadu dinheru pa kunpra kaza, bu ka kunpra, bu apaga o ta kadia, bu ta tomadu bu kaza. Si kre kel otu kaza ki bu ta vive, abo ku bu mudjer ku bu fidju, banku ka meste sabe di bu mudjer ku bu fidju. Kaza es ta toma-u, es ta bende, es ta da nton mudjer se parti ku mininu, es ta ranja-l kau di ba mora. Kaza, bu dinheru di banku, banku ka pode perde, pamodi justisa ten. Na Kabu Verdi ka ten. I li na Merka, N ta kunpra kel, N ta ba banku, banku ta odja tudu, na undi ki N ta trabadja, kantu ki N ta resebe, si N stive na kadia, si N tevi krimi, kel-li, kel-la, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Banku ta fla si, Nau, el é linpu. I dja el kunpra, dja el dadu, dja el kunpra un karu, dja el tene, el ta paga se tilifoni, el ta paga se renda, el ten tudu se kuza. Banku ten tudu informason. Li na Merka, tudu algen ten tudu informason. Bu ta bai na pulísia, pulísia ta sabe ti ta sabe tudu ditalhi, ti ki tilifoni, ki kanpani ki bu ta uza. Li tudu é informatizadu. Óras ki es mete-m dadus, kantu bês N ba ospital, li kantu asidenti N ten, tudu kuza é konektadu. Li é informátika, pamodi i kaba diretamenti tribunal. Tribunal é konektadu, pulísia é konektadu, saúdi é konektadu, idukason, skóla é konektadu, trabadju é konektadu, banku é konektadu, finansa é konektadu, stadu, kanbra munisipal é konektadu. Li tudu é konektadu. Li, li, li ka ten papelada nau. Li bu ta troka tudu, ta entra na sistema, é mun, é un, ta fladu blockchain, blockchain. E credit score, bu ta dadu ke, pô, su ten bon kreditu, tudu kela. Nton, kuzê ki ta fla? Ta fla blockchain. Blockchain signifika bu ta sta na un sistema ki un pulísia la Flórida ten tudu bu informason, un pulísia la na, la na Texas ten tudu bu informason, un pulísia li Massachusetts ten bu informason, un pulísia la na Ka inporta na undi bu sta dentu di Merka, bu informason ta kori na blockchain. Bu ten tudu, di ki skola bu studa, na undi bu ta trabadja, kantu fidju bu ten, kantu renda bu ta paga, na undi ki era bu morada, ki karu bu ten, ki marka bu ten, tudu kuza na Merka é kuzadu. Kantu bes bu kantu bes bu ten asidenti, kantu tiketi bu dadu, kantu briga bu briga, kantu tudu tudu bu ta ten ta sai un xapa di bo interu ku tudu kuza di bo na undi bu bai dentu di Merka. Banku ta djobe-u, ta fla si, Ah, kel algen li é un algen dretu. Nton, kel kaza li bali, pur izénplu, i 300 mil dóla. 300 mil dóla nu ta da-u, bu ta paga pa mês, pa mês, xa-m poi 2 mil dóla. Kel kaza bu ta renda-l pa 450 kontu, ki ta da-u 4 mil i tal dóla. Abo, bu ta paga 2 mil dóla, bu ten mensalmenti Bu ta paga bu kaza, kaba bu ta fika di restu mas 2500 i tal ou 2000 ou 3000 dola so di lukru. Abo ta paga banku kel 2000, kel otu dinheru tudu di kaza ta fika pa bo. Kel-li ki é investimentu. I si algen ki sta na bu kaza ki ka sta pagau renda, é ka bo ki ta ba tra-l di kaza, bo ka ta tra ningen di kaza na Merka nau. Bu ta ba tribunal. Es ta non di papel, mos e paga renda ti li, ka ten resibu pa kes otu. Nton tribunal, abo ta ntrega na tribunal, bu ta ben xinta na kaza, tribunal ta trabadja tudu, advogadu, tudu kuza, kel algen ten ki pagau, o sai di kaza, el ten ki pagau, el ka pode fika ta debeu. Na Kabu Verdi kel-li ka ten. Kel é un, ok, nu bai go na, na, na investimentu di kaza, di, di negósiu. Bu ta pensa abri un ristoranti. Bu ta abri un, bu ta abri un ristoranti, primeru bu ta ten lisensa na kel spasu, es ta djobe-u ken é, ki negósiu sa faze, na ki puzison ki bu sta, na ki sidadi, na tudu kuza, es ta da-u un lisensa di negósiu. Bu ta, bu ta, bu ta ba abri negósiu. Ó ku abri negósiu, bu sabe ma tudu mês bu ten ki paga kel, kel tax, kel taxa di negósiu. Dispôs bu ta abri kel negósiu, la go ten gosi, bu ten pulísia pa kuida di bu negósiu na bu sidadi. Si algen ba roba-u, é ka bo ki ta ba difende bu nogósiu, é pulísia ki ta difende-u bu nogósiu. Si kau toka lumi, é bonberu ki ta ba kuida di bu nogósiu, é ka bo ki ta ba kuida di bu nogósiu. Nha sa ta odja? Internet, si algen mexe na bu kónta bankáriu, é banku ki ta kuida di bu dinheru ku tudu kuza. I tribunal ta sta li na kel sidadi li pa kuida, pa difende-u. Pamodi si un algen bai roba-u na bu loja, kanbra panha-l, é ka bo ki ta ba briga ku el, nau. Pulísia ta ben, el ta lebadu tribunal, dipôs ta rezolvedu, abo bu ta fika, bu ta kontinua ku bu nogósiu normal. Si algen ba briga dentu di bu ristoranti, abo ka ta ba, abo ka ten ki ba briga pa akuza, nau. Na Kabu Verdi, bo ki ta ba briga ku algen, ka? Si algen ba roba-u, bu ten ki afoga algen pa bu pega-l. Na Mérka ka ten kel-li. Na Mérka bu ta fika mo paradu si. Bu ta txoma pulísia, pulísia ta ben ta rezolve-u prubléma. Si algen sa ta debe-u li na Mérka di nogósiu, bu fla-l, bu da-l, pur izénplu, bu da-l un 200 kontu pa ba pa ba buska un un pa ba faze un kónpra la un lugar ku un enpreza pa el traze-u kel produtu pa bu poi na bu lója, si e ka traze-u el, Nen é ka bo ki ta se tras. Bu ta bai na banku, bu ta aprizenta tudu papel, bu ta bai, bu ta bai na banku, nau, bu ta bai na tri, na, na tribunal, tribunal ta djobe tudu, tudu prusesu, modi ki koiza foi, tribunal ta ben, ta rezolveu bu prublema. Kel algen ta pegadu, si es sta la Miami, ami N sta li na, na, na Massachusetts, so emiti un kualker kuza, es ta pegal, es ta identifikal, es ta trazel pa li, es ta lebal pa tribunal, el ten ki ba justifika na undi ki kel dinheru bai, kuze ki fazedu, sabendu ki el kel dinheru era pa negósiu, tudu papel tratadu, tudu sinadu. Li bu ten garantia. Ago na Kabu Verdi go ki garantia ki bu ten di negósiu? Na Kabu Verdi bu ka ten negósiu. Bu ten karu ku kaza, ma bo karu gosi li ka sa ta bai mas. Pamodi es poi 230 kontu, abo kel é un roubu, é un makakisa, é un koiza ki ka ta faze sensu. Nton, es komu imigranti, es ka kre imigranti na Kabu Verdi, nton es ta faze kela. Kuze, kual é objetivu di kel 230 kontu? Nha se kual é objetivu di 230 kontu? Pa algen ki ta ba bindi karu na Kabu Verdi pa ka manda karu txeu pa Kabu Verdi. Ora ki kel algen manda karu pa Kabu Verdi, dja e ta rabenta ku bo, pamodi e ta kobra-u 230 kontu. Kenha ki es kre? Es kre pa purtuges ba bende karu na Kabu Verdi. Es kre pa pa europeu ba bende karu na Kabu Verdi. Non pa imigranti ba bende karu na Kabu Verdi. Non pa imigranti ba aluga karu na Kabu Verdi. Non pa imigranti ten otel na Kabu Verdi. Non, nada di imigranti na Kabu Verdi ta da frutu. N sta sertu Ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Agora, na Kabu Verdi, ora ku abri nugósiu, bu ta poi algen trabadja ku bo. Na Kabu Verdi, algen ta ba trabadja ora ki kre. Si N sta sertu, jenti, é verdadi ô é mintira? Algen ta ba trabadja ku bo na Kabu Verdi é ora ki el é kre. Se bo nparodi, el tene dor gata, el ka sa bai. I kel-li kela bo ten ki paga-l mensalmenti, bu ka ta diskonta-l kel dia nau. Li na Merka, si N ka ba trabadju, li na Merka, si N ka ba trabadju, kuzê ki ta kontese? Es ta diskonta-m kel ora di trabadju. Hã? Nhos obi li. Abo li na Merka, si ami N ten nha funsionáriu ka trabadja oji, el ka ta ganha oji. Pamodi N ta paga-l é pa óra. Na Kabu Verdi é pa mês. Si el ten un semana ka ta trabadju, N ten ki paga-l un semana. Si N ba tra-l kel un semana pa N ka paga-l, el ta ba, nu ten ki ba justisa, pamodi ka ten lei. I justisa ka ta funsiona. Bu ten ki paga-l se un mês, ô bu ta kóre ku el. I na Kabu Verdi, bu ka ten suguru pa difende-u. Pandimia ben, nho odja li, pandimia ben, ki enpreza di Kabu Verdi, ki algen ki ten ristauranti na Kabu Verdi ki guvernu da dinheru? Ki taksista, algen ki ten taksi dadu dinheru? Ki kondutor, ki algen ki ten kes kondutor ki ten enprezas di asis? Dentru di ilha di Santiagu i na otu ilha. Kantu fladu pandemia paralizadu tudu kau, ki dinheru ki es dadu? Es dadu algun garantia? Kuzê ki dadu piskador? Kuzê ki dadu agrikultor? Agrikultor ka, en plenu pandemia, kantu es faze kel stadu di emerjênsia, lójiku, é óbviu, piskador ka pode ba mar, agrikultor ka pode ba, ba se kanpu, pastor ka pode ba pastora se, se limária, pamodi ten ki fika dentu di kaza fitxadu. Ki dinheru ki es dadu? Nhos responde-m. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Agora nu bai go. Pexera, ki dinheru ki dadu? Fladu pamodi ka ten, é ka rizistadu. Na Merka, si bu ta bende pexi, bu ten, bu ten ki ten rizistu, bu ten ki ten lisensa. Pamodi ora ku ta bende kumida na Merka, si bu ten un kau di bende kumida ki sta ilegal, bu ta ba kadia. Pamodi kumida ten ki ta pasa pa, pa i FCD, axu eu. FDC, acho eu, que é Food di, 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 Disease, sim, FDC, que é Food Disease, Control Food Disease, que é controle de, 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 de doença que pode acontecer com comida. Abolir tudo coisa que bu ta abre, bu tem que estar dentro de lei. Chinês ta abre loja na Cabo Verde, Dispôs, se irmon ta abri loja ku nomi di se irmon e otu loja di un otu di un otu alxinês ma ku nomi di algen FDA, sin, Food Disease Administration, ya, pamodi kel-la N studa-l na kulinária, ya, FDA. Nton, kuzê ki ta kontise? Na Kabu Verdi gó ten FDA? Na Kabu Verdi, un algen ki ta bende toresma, ki ta bende pexi, ki ta bende karni porku, ki ta bende pe di porku, ki ta bende ka ten ka ten kontrolu. Nton, aes, aes es ta vive na dizenpregu pamodi es ses é ka enpregu, pamodi é informal i kantu pandemia ben es ka ten komu ganha pon pamodi ningen ka sa kunpra toresma, ningen ka sa kunpra ke. Nton ka ten investimentu dentru di Kabu Verdi, nha jenti. Kabu Verdi ka ten investimentu di kabuverdianu, ten investimentu di xinês. Xinês en plenu pandemia faze dinheru. Europeus en plenu pandemia sai di país. Es fitxa hotel, poi tudu funsionáriu na kaza. Ki funsionáriu ki pagadu ses dinheru pa INPS? Na Merka, es manda-m un karta, N tene-l na nha tilifoni, un karta. Tudu algen ki trabadja duranti. Nhos risponde-m, Éder, si bu rasebe kel dukumentu la tanbe. Tudu imigranti ki sta li na Merka, es poi la, tudu algen ki trabadja duranti 2021, duranti pandemia, ta ser, ta rasebe 2100 dóla ki bu ta dadu di grasa. Dispôs, si bu ten fidju, bu ta dadu 3600 dóla, axu eu, ô 200 ô modi, dóla di grasa, pamodi bu trabadja duranti épukas di Covid 19. I ami, kantu kau fitxa, tudu trabadju fitxa, es fika ta paga-nu na food, es omentanu mas 500 dóla riba di kel ki es ta dau di grasa. Bo na kaza bu ta resebe, pur izénplu, 300 dóla tudu semana, 30 kontu tudu semana. Es omental mas 500 dóla riba del. Ami N fika ta panha 800 i tal dóla tudu semana sen trabadju na kaza. I ka so mi nau, tudu kabuverdianu ki sta na ki sta na na Merka li ta trabadja, ki ka ba trabadju duranti pandemia kantu dadu stadu di emerjénsia. Tudu algen resebe lus, tudu kuza, pa paga tudu kuza. I food stamp, kes ten food stamp, aumentadu dinheru riba del, bu ta dadu mas X riba del, ki é dinheru ki guvernu ta dau. Agora, na Kabu Verdi, ki investimentu ku ta fai na Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N sta sertu ô N sta eradu? Investimentu na Merka ten mas otu kuza. Si bu ba invisti, pur izenplu, nu odja, nu tene Yuka, nu tene Seba, nu tene Ari, nu tene Bifi ki sa ta ben entra, nu tene José Teixeira, nu tene tudu kes kes promotores di múzikas na diáspora, tudu ta ganha dinheru ben ganhadu na stranjeru. Dja es ka larga trabadju, es ta invisti na traze artistas di Kabu Verdi pa Merka. Pamodi es sabe ki li na Merka ten kondisons di es ganha dinheru i ten kondisons, ten merkadu, ten klienti. I artistas ta ganha, aes es ta ganha, públiku ta pasa sabi, tudu. Avion ta ganha, hotel ta ganha, restaurant ta ganha, tudu ta ganha. Nhos sa ta odja? I tanbe na Holanda, na tudu kau. Agora dentu di Kabu Verdi, go kuze ku ki promotor ki ten dentu di Kabu Verdi? É I love Kabu Verdi? É I love Santiago? É I love kuze? É kela ki é investimentu di Kabu Verdi? Kela ki é investimentu di Kabu Verdianu? Kenha ki sa kontrola kumida na Kabu Verdi? É xinês. Agora nu analiza li. Es poi ekonomia di Kabu Verdi na mon di xinês y stranjeru. Turismu ka izisti. Pamodi en bes di imigranti tinha otel, tinha ristoranti, tinha enpresa, pa imigranti ten dinheru pa kes kuzas li nha jenti. Imigranti ten dinheru. Ka nhas ben fla no, nos é 1 ponto milhon, 1.2 milhon di algen. Imigranti ten dinheru. Si djunta 2, 3, 4 imigranti pa abri uma spasu, momi, nu ten txon. Nu ten txon. Nu ten txon grandi dentu Maio. Anos é un família, nu ten un txon grandi na Lagoa. É un monti primu, nu ten txon. Kuzê ki nu ta faze? Tudu nos ki sta na imigranti, nu faze kada un di nos nu ta poi un 50 mil dóla. Si anos é 20, poi 50 mil dóla, bu ta faze-l bu ta kanta, el ta da-u. El ta da-u un milhon di dóla, un milhon di kontu. Un milhon di dóla. Nu ta faze kes bongoló, nu ta faze investimentu, kel txada interu sô otéis. Ó, nu ta fla, no, nu sta ta ben poi barku na Maio. Nu ta djunta 4 ô 5 irmon, nu ta poi kada un di nos, pur izénplu, ta poi un inpréstimu 50 mil dóla. 50 mil dóla, si nos é 5 irmon, el ta da-nu 250 mil dóla. 250 mil dóla, nu ta konsigi un bon barkinhu di péska, nu ta poi déntu di Kabu Verdi. Má bo mô ku ta poi barku? Bo bu ka ten, es ka ta da-u lisénsa, es ka ta fasilita-u, es ka ta insentiva-u. Bu ka ten komu, imigranti ka ten nada na Kabu Verdi. Imigranti, imigranti é pa para di invisti na Kabu Verdi. Pamodi bo ki sta ba invisti na Kabu Verdi, bu ta ben un mo dianti, un mo tras, bu ta ben frustradu. Ka bu ben txora na Facebook. Pamodi invistimentu N ta tirmina vídiu ku kel-li ki é más inportanti. Abo kenha ki ta erda bu bu invistimentu na Kabu Verdi? Na undi ki bu mudjer ta vive? Na undi ki bu fidju ta vive? Na undi ki bus netu ta nase? Na undi ki bu família ta studa? Nhos risponde-m. Bo ki é imigranti, bu sta na lokura. Abo bu fidju nase na stranjeru ki ta e ba Kabu Verdi un ô dos bes. Mininu, el ka ten nun ligason ku Kabu Verdi. Ago bu sa ta ba pô-l erda kuzê go na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Agora, si bu fidju nase na Mérka, ki ami N ten un kaza di 3 pizu li na Mérka, ki N sa traze kunpra kaza, ka? Si N ka, li bu ten 3 pizu, ô bu ten un enpreza di arti, pur izenplu, N ten un kuza di arti, nha fidju sta na Mérka, el el intende tudu sistema, papelada, dja el dja el sabe modi ki el ta invisti, modi ki el ta bai, modi ki el ta modi modi ki el ta kontrola, dja el sabe pamodi el sta pertu di el. Si da un prubléma, N sta na ospital ô N sta duenti ô kontise un kuza, aí el ta txiga el ta toma kontrolu. Ó, se prédiu tanben ki sta renderus, tudu kel-li, kel-la, si ami N ka pode, nha fidju pode toma rénda, kontrola tudu kuza déntu di ô mésmu país ô mésmu sidadi i tudu ta ser ganhadu. I óras ki móre, ta erda tudu kel-li. Na Mérka, tudu kuza é na papel. Na Kabu Verdi, Algen sa, família sa ta móre, irmon ki sa ta toma di kel otu irmon txon, kaza. Ano nu tene prubléma ti di eransa di família. Imigranti ki sta fóra sta perdidu ku eransa di família. Sta txeu imigranti ki sta fóra ki sta disgostadu di família, ki é poi mal. Pamodi família toma kaza, família bende kaza, família toma txon, família bende txon sen konsentimentu del. I ta ba tribunal, tribunal ka ta funsiona. Imigranti sta disgostadu. Só si bo é dodu pa bu trabadja bu vida interu na stranjeru pa poi un 100 mil kontu, 100 mil dóla na Kabu Verdi, 10 mil dóla, 10 mil kontu pa poi na Kabu Verdi, pa invisti na Kabu Verdi, na kuzê? Na undi dinheru? Agora nu odja li, xinesis na Kabu Verdi. Bai un, kaba bai dos, bai tres, bai kuatu, bai sinku. Gosi nu tene más di 2 mil xinês dentu di Kabu Verdi. Nu tene lojas spadjadu pa tudu kantu di Kabu Verdi. Agora nu odja li, pa bu kunpra un xinelu na xinês, pa bu kunpra un meia na xinês, pa bu kunpra un sapatu na xinês, pa bu kunpra un truza na xinês, pa bu kunpra un kalsinha na xinês, pa bu kunpra un xorti na xinês, pa bu kunpra un saia na xinês, pa bu kunpra un t-shirt na xinês, pa bu kunpra un bluza na xinês, pa bu kunpra un sutian na xinês. Kel-li N sa ta fala di kel ki anos nu ta uza. Ago nu ata odja pa bu kunpra un txapéu é na xinês. Pa bu kunpra pa, i pasta di denti é na xinês, skova di denti é na xinês, saboneti é na xinês i tuadja di bu, di bu linpa é na xinês. Nhos ba ta odja. Pa bu kunpra kurtina é na xinês. Ah, nhos ba ta odja. Kel é kuza di tuadja mesa é na xinês, pratu é na xinês, garfu é na xinês, faka é na xinês i kudjer é na xinês, panela é na xinês, frijidera é na xinês. Óleo na xinês, azeite na xinês, vinagre na xinês, tudu produtu di kumida na xinês. Pa bu kunpra papel ijiéniku di bu linpa ratxa uau ten ki ser na xinês. Tudu kuza ki bu ta kunpra dentu di Kabu Verdi ten ki ser na xinês. Pa bu kunpra arroz é na xinês, pa bu kunpra ali, kunpra arroz na xinês, kunpra midju na xinês, kunpra ovu na xinês, kunpra sabola na xinês, kunpra adju na xinês. Tudu produtu ki bu ta kunpra ten ki ser na xinês. Agora, mo ke bo bu ta fla-m ki es ta fla sin, kenha ki ta da kabra kumida ki ta toma kabritu? Kenha ki ta da baka kumida ki ta toma bixeru? Agora nhos responde-m li go, xinês ki ta da-nu kumida, es ki ta toma nos dinheru, es ta toma Kabu Verdi. Kabu Verdi nhos skese. Imigranti, é muitu tristi i lamentável kuzê ki N sta fla nhos li. Toma Kabu Verdi é ka sô téra nau, puder ki é dinheru. Imigranti tene dinheru, ma e ka taxadu invisti pa el ka ten puder na Kabu Verdi. Ma xines ta entra, ta toma tudu dinheru, e ta kata moku E ta poi tudu algen. Abo si xinês faze un grevi, nhos analiza li nhos ta odja. Kabu Verdi é ka sustentável. Kabu Verdi ka ten sustentabilidadi. Nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fala ku nhos li. Si xinês da xinês na kabésa pamodi un kuza dja kontese, es panha es fla si, nu sa ta fitxa duranti un simana ka ten vendeda na loja xinês ô duranti un mês ka bende na loja xinês. Modi ki povu ta vive? Nhos responde-m, gentis. Nhos ki sta li na live. Si xinês rizolve fitxa ses loja, modi ki kabuverdianu ta vive? Signifika ki anos nu ka tene puder. 90 pur sentu di konsumu di alimentar na Kabu Verdi ta entra inportadu i maioria é na xinês ki ta sta. Ka só adega, ka só kes anons, ta fla maioria, 80 pur sentu di konpra ki bu ta faze dentu di Kabu Verdi é na xinês. Agora, 90 pur sentu di konsumu di produtus alimentar é di xinês. Agora, N ka fla nhos di produtus di, di, di higiêniku, não. Di perfumu, di kalsa, di sapatilha, di... Pa, ali, pa bu konstrui un kaza, bu ten ki a kunpra simentu na Kenha. Agora, nu odja agora. Ok, simentu nu ta poi num, num empresa di Cabo Verde ki é di Carlos Veiga. Ok, muito bom. Simentu, areia na Cabo Verde, mas ka ta traze areia ku simentu. Ok, pronto. Carlos Veiga, ok, nu poi si. Agora, Pá é na xinês, inxada é na xinês, kel di sobra, kel di sobra é na xinês. Nhos ba ta odja, kel, kel batunera é na xinês. Tudu produtu di konstruson bu ten ki kunpra na xinês. Agora nu bai di kanalizason é na xinês, di tubu, tornera i tudu kuza, kel di kuartu banhu, tudu bu ta kunpra na xinês. Dispôs, si bu sa pinta bu kaza, tinta é na xinês ku ta kunpra. Bu ka ta kunpra tinta na ninhun lugar, mas tinta é na xinês ku ten ki kunpra. Pinsel é na xinês. Nha jenti, é li na na Mérka tanbê, Alex, Xina ki ta sta produzi kuazi tudu. Ó, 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 Éder, bu malabarismu di pensar sta tortu. Dja bu obi? Li na Mérka, Mérka ten enpreza na Xina ki ta faze made in China. Enpreza é merkanu fora di Kabu di Amérka pa produzi la na Xina. Nike é di Amérka, é ka xinês ki ta produzi Nike. Éder, kuidadu pamodi bu sa ta ser infetadu ku kel makakulojia di pensar di nos kabuverdianu. ki sta na sistema di korupson. Purki nunka mas ko fla pamodi produtu é xinês. Produtu é fetu na Xina pa fábrikas e enprezas amerikanu na Xina, na Filipina, na Taiwan, na tudu lugar. Merka ba, es ba faze, merkanu é tantu intilijenti ki es ba faze fábrika la pa produzi pamodi mon d'obra. Li si es ta paga 20 dóla pa óra, la es ta paga un, un dóla ô dos dóla pa dia pa un funsionáriu. Apple, tudu kes kuza di tilifoni, tudu é enpreza amerikanu, tudu misturadu, é enprezárius, tudu misturadu. Ko fla é na Xina nau. Ka bu ben ku kela nau. É fetu na Xina pa enpreza amerikanu. Merkanu é dodu. Pensa ma merkanu é dodu. Merkanu ta dexa xinês traze tudu kuza di Xina pa ben bende na Merka, pa Merka ka ganha. É ka ta faze sentidu. E u ki é inkrível é ki Xina na Kabu Verdi ka ta paga alfândega. Xina porton é abertu pa es. Na Merka ta abridu porta pa Xina entra ku tudu kuza. Na é, please, si, si sta guerra, é, é, xa N dau mas un pa N rikordau. Si sta guerra na mundu kapitalista di dumíniu di merkadu entri Xina e Amérika, go Merka ta dexa Xina ben kontrola di se merkadu? Na modi, Ed, Ed, please, Ed, ko fala kel no, kel sta feio. Dja, dja mostrau kuza klaru, bu ka meste da kuza. Tudu kuza ki ta entra Merka é kontroladu. Si pegadu ki ka sta kontroladu, enpreza, fábrika ta dadu sanson internasional. Pur izenplu, si xinês Sta li na Merka ku ses ristoranti, es sa ta bende un produtu moda na Kabu Verdi ki es tinha un sumu ki é un sumu falsu, arroz di plástiku. Si li na Merka xinês bende arroz di plástiku li na Merka ki algen kunpra, ki mininu kume, ki lebadu pa tribunal, kel xinês ta odja sol N ka se ki dia, N ka sabe na undi el ta paga. Na Kabu Verdi Xina ta bende arroz di plástiku, sumu di venenu, ka ten kontrolu di produtus ki ta entra Kabu Verdi alimentar. Populason sa ta bira duenti dia após dia. Minina ki li N ka sa papia nau. Kes produtus ki sa ta entra na Kabu Verdi é produtu ki ka pode ser uzadu. É produtus violentu, bu ka sabe nen di kuzê ki kel produtu é. Bu sa ta odja, é karnis ku ka sabe ki karnis ku sa ta kume, enlatadu. Bu ka sabe nen se karni di algen ku sa ta kume enlatadu, pamodi na Kabu Verdi ka ten kontrolu. Xinês sa ta produzi grogu na Xina, percebe? Sabe, xinês sa ta produzi dentru di dentru di Kabu Verdi, ta produzi bibida dentru di Kabu Verdi, dentru di ses loja. Kabu Verdi, Éder ka sabe da, da-l perdão. Não, Éder sabe, é só na astúcia di, di, di kel astúcia di Cabo Verdiano. Ó, que você ta entra na sistema, pamodi TACV, kel, se, sta em se família que se presidente administrativo di TACV, que é Sara Pires, ele é Pires também. Ele está só ta defende kel lá. Então, dja el começa ta pega, dispega pamodi Sara ka sta pa bo, ningen ka sta pa bo, pa bu fidju. Si kontise un mal ku bu fidju, ku bu família, ku bu mudjer, nunhun des ka sa ben djobe-u. Talvês é mi ki ta ben faze live pa djobe dinheru pa djuda-u. Alex, para. Credo, ok, Eder. Nton, nhu para nho, nhu para nho primeru, nhu para nho. Nton, kuzê ki ta kontise, jenti? Eder, anos é amigu. N sa abriu menti. N ka sa fla-u di mal, no. N ka sa fla-u di mal. Credo, Eder, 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 N ka sa fla-u di mal, no. N sa ta abriu menti pa-u ben na bo. Bu sa ntende? É ka di mal, no. I N gosta di bo, N gosta di bu mudjer, N gosta di bus fidjus, tudu intilijenti. Abo é nice pesoa, N ka ten nada di fla. Abo é good. Kontinua ku bu live. Ok. Gentis, nhos obi li. É inpurtanti imigranti sabe ki bu ka debe invisti na Kabu Verdi. Nu debe invisti na Kabu Verdi kuantu nu kriadu kondisons di nu invisti. Si nu ka ten kondisons kriadu pa nu invisti na Kabu Verdi, ka bu invisti na Kabu Verdi. Pamodi bu ta invisti na Kabu Verdi é ka so di perde bu dinheru. Bu ta ba invisti na Kabu Verdi, bu ta perde bu pesoa, bu ta frustra, bu ta ten prubléma, bu ka ta durmi noti, bu ta perde stress ka ten kura. Trauma ka ten kura. Bu ta ranja prublémas ku algen, ku ku algen ta debe-u, ku é ku kanbra, é ku banku, é ku tudu lugar. Ka investimentu na Kabu Verdi é prisizu muda. Abo ka pode. Ba ba lua na bisikleta é sin. Bu ba lua é bon, pamodi bu ta konxe novu planeta, ma bu ta bai na bisikleta ô na avion. Kabu Verdi ten tudu di emigranti invisti, pamodi nos nu konxe Kabu Verdi midjór di ki propriamenti alvês governantis. Pamodi nos nu tene dinheru, nos nu tene kondisons. Anos nu ka sa ta pidi favor pa governantis da-nu dinheru, anos nu sa ta pidi pa nu bai ku nos dinheru. É diferenti ku un algen dentru di Kabu Verdi ki ka ten dinheru, el ta ba banka pidi dinheru, banku ka ta da-l pamodi ka ten kondisons, es ka ta da-l dinheru. Anos imigranti nu ka ta pidi dinheru na Kabu Verdi, nos imigranti nu ta leba dinheru pa na invisti. Nha gente, kuzê ki ten? Mi, mi, nha irmon, anos é 4 irmon ki sta na stranjeru. Nos 4 irmon nu ten xansi di nu poi un, xa-m poi un 300 mil kontu, 300 mil dóla, ta da-u 30 mil kontu pa nu djunta pa nu faze un, un grandi nugósiu dentru di mai, dentru di ilha di mai. Agó mó ku ta faze go? Mó ku ta faze nugósiu go? Prubléma é ka dinheru não, imigranti, prubléma é ka dinheru di invisti. Dja nhos sa ta obi? Prubléma nhos intende muito bom, muito bem. Prubléma di imigranti é ka dinheru, prubléma di imigranti é nos governanti na Kabu Verdi. Ora ki N ta fla, mo, i un nha amigu ki era nha di, xefi di trabadju, muitu boa pesoa, Enrique, muitu bon, Enrique Monteiro, nice pesoa. N ten un admirason pa el inkrivel. El manda mensajen pa si, óbviu ki é na Kabu Verdi pa invisti na Kabu Verdi. É óbviu pa invisti na Kabu Verdi, pamodi mi é kabuverdianu? Nau, é ka si nau. Investimentu na Kabu Verdi é pa kriadu kondisons pulítika di investimentu. Si ka ten pulítika di investimentu ki ta protejeu bu dinheru, ta protejeu na justisa, bu direitus. Na Kabu Verdi, si abo é imigranti i bu sta pensa invisti na Kabu Verdi, ô bu ten ki ser PICV ô bu ten ki ser MPD. Si MPD sta na puder ki abo bu ta apoia MPD, bu ta apoia MPD na kanpanha, abo bu ta konsigi ten investimentu. Mas si é mo kazu di Alex li, kazu di mi, axu eu, ka? N ta bai, N ta ba pidi, pur izenplu, un, un, pa N faze un investimentu ku un enpreza grandi na Kabu Verdi. Es ta fla, Alex! Alex li ka ta invisti. Alex li nu ka ta da-l ninhun chance. Pamodi Alex ta sta na vídiu ta papia mal di nos. Ami N ka sa papia mal di nhos nau, mi sa papia mal di sistema. Si abo bu ta sta na sistema, N ten ki papia di bo. Abo si emigranti ka pudi invisti na Kabu Verdi, tudu emigranti, dja N sa sertu o N sa eradu? Ki emigranti ki ten koraji di rinka 20 mil kontu pa ba invisti na Kabu Verdi? Si nhos ki sta na live li si li, nhos ten kel koraji li, nhos nhos skrebe ami. Bu mudjer propi ka ta dexau. Bu familia ka ta dexau. Ba invisti na kuze? Eh, só se pô faze kaza. Se pô faze kaza, pa ba fika na Kabu Verdi 20 mil kontu, 20 mil kontu ou 200 mil dólar, bu ta kunpra un pilon di kaza li na Merka, na Pensilvânia ou na lugares, bu ta renda, bu ta vive, ta pagau dinheru ti fin di bu vida, bu ta more, bu fidju ta fika kel ta dinheru ta krese. Na Kabu Verdi dinheru ka ta krese. Nhos sabe ki na Kabu Verdi é un país ki é endividadu. Kabu Verdi é pa gasta. Imigranti ka ta faze dinheru ku Kabu Verdi. Imigranti ta gasta dinheru na Kabu Verdi. É ka sin ki é tioria? Txeru di maleta. Na undi imigranti bai, el ten ki gasta pa el paga tudu algen ronda. Tudu família ten ki pidi-u dinheru. Tudu amigus, kel-li ka ten ku kada un ku se prubléma. Oh, nha fidju sta duenti. Oh, N sta meste kel-li. Oh, N sta pensa nha boti. Mo mos ki faze boti di sel ki meste rastor ki sta fendi tudu óra faze live konsigi 60 i tal kontu. Muitu bon bu sta fendi tudu óra. Parabéns. Ma na Kabu Verdi é pa bu da. Kabu Verdi ka ta da-u nada. Nhos odja li. Kabu Verdi ka ta da-u nada, gentis. Kel-li é klaru. Kabu Verdi ka ta, kuzê ki Kabu Verdi ta da-u? Sabura, ka? Ami N ka sa fala-u di sabura. Mi N sa fala-u di dinheru. Kuzê ki Kabu Verdi ta da-u di dinheru? Imigranti, si N sa sertu, nhos da dedu pa altura más un bês. Kuzê ki Kabu Verdi ta da-u di dinheru? Nhos risponde-m. Taksi bu ka pode ten taksi. Iasi bu ka pode ten iasi. Lisensas ka ta da-u. Na undi ku ta sai ku dinheru? Na undi ku ta kria dinheru? E pa bu kria un bar, bar es ka ta dau lisensa. Si bu kria un bar, é dívida dentu di kau. Pamodi? Tudu algen ta bebe, é un país ki ta bebedu, ki alkulismu dja toma Kabu Verdi. É droga, prostituison, é kela ku ta fika dentu del. I algen ta debeu. Mo, un mos txoman di Kabu Verdi, flan, el ten se negósiu. El fla, Alex, oi, su ta djuda-m pamodi kau sta mariadu. El go ku negósiu el ta pidi-m pa N djuda-l. Si algen ku negósiu ta pidi-u pa bu djuda-l pamodi kau sta mariadu, pamodi govérnu ka da-l un dinheru duranti es pandemia, ki fitxa se loja, ningen ka bai, e fika ku renda, ku lus, ku tudu kuza ta paga, ha? Nen un tiston e ka dadu, ago e ta txoma-m ami, e ta pidi-m pa N djuda-l. N fala si, bu ta, abo guvernu tene dinheru ki é pa da, pa da algen ki ten loja, kili kila. El fla, mos, ses dinheru es ka ta da. Algen dentu di Kabu Verdi, nhos obi, algen dentu di Kabu Verdi tene konsiensia di gravidadi di Kabu Verdi. Fla si es ba banka N pisa dinheru, bu ten ses ta dadu. Fla un algen dentu di Kabu Verdi pensa abri un negósiu, bu ten ses ta dadu. Minina abri kel i i i pa ka manda nada kel é manda bai manda bai kel minina abri un empresa manda bai tá minina ka abri empresa manda bai e, e abri un empresa manda bai el ku un senhor ki sta na estrangeiro bu ta odja muito bom n ta dal parabéns ma kel empresa go kuzê ki ta kontise e ten ki ten parti di estrangeiro manda bai é pa dinheiro bai di, é pa kuza bai di estrangeiro pa nos faze negósiu ku el. Muitu bon. Nhos sa ta odja, imigranti ka ten nada di ganha. Imigranti ka ten nada. Ba faze un enpreza di kuze na Kabu Verdi. Kel é un ki un gaju ki é sta na Holanda, ku el es pensa es kria kel enpreza. Na 1.2 milhon di algen. Kantu imigranti ki ten loja? Kantu imigranti ki ten otel? Kantu imigranti ki ten ristoranti? Kantu imigranti ki ten taksi? Kantu imigranti ki ten iasi? Kantu imigranti ki ten barku? Kantu imigranti ki ten agrikultura? Kantu imigranti ki ten ki ten peska? Kantu imigranti ki ten ki ten animal? Kantu imigranti ki ten Nada imigranti ka ten. Kuzê ki imigranti ten? Inda bu, ten, bu ta fla-m pa bu sa invisti na bu, na bu terra? Não, terra é di bo, terra go é di bo, terra é di chinês. Bu nasce na terra é di bo. Bo bu ta vota. Abo é licenciado, tem política de imigrante, tem avião para ba Cabo Verde, tem condições de se frontal, tem justiça para bo. Ka tem nada para defender. Minha gente, Kabu Verdi nen bu familia ka sta priparadu pa bo. Xa-m fla-u asin pa bu intende. Bu ta txiga familia mesmu ki ta toma-u di di bo. Xintadu ta spera-u. Amigus xintadu ta spera-u. É pa gasta. Kabu Verdi é pa gasta. Pa invisti na Kabu Verdi é inposível. Bu ta ba si, si anos imigranti nu ten komu invisti na Kabu Verdi, nu ten dinheru. Nos nu ta ama nos povu. Nos nu kre ajuda nos povu. Agora ki ka ta dexa-nu ajuda nos povu é kel un grupinhu di governantis di Kabu Verdi. 30 anu di dimokrasia, imigranti fika nen ka abandonadu, imigranti proibidu di invisti na Kabu Verdi. Pulítiku ten. Jacinto Santos entra, sai ku hotéis. E Júlio Carvalho, kel, kel, ki Júlio Carvalho me, e, e kel Carvalho, kel, kel, e kel di IFH, presidente do Conselho Administrativo de TSB, é sai ku IFH. Nhos ta odja? Kel otu, Miguel Monteiro, ki sabe ki é diputadu e ten un empresa ki gosta nha bes. Pa N da nhos más algen ki ten empresa. Tudu kes pulítiku ten ason na Telecom. Kenha ki ten más dinheru na Telecom? Ofer Amada, pai di Janira. Tudu pulítikus di Kabu Verdi ten ason na Telecom, Eletra i Enapor. Enacol, na tudu lugar kes empresa, é na, é na pôr não, na tudu kes empresa privatizadu, tudu polítiku ten más di ka se kantu ason. Es é maioritáriu. Kuzê ki imigranti ten? Inda bu ta, bu ta ba fla-m bu ta invisti na Kabu Verdi? Jacinto Santos é, é ele que ta manda no hotel dentro de praia. Ele tem mais de 6, 7, 8 hotel. Ele seria presidente de Câmara para hotel, agora chegou presidente de coisa de comércio de Cabo Verde. Ele era presidente de Câmara. Minha gente, ele nunca papia de vida. Di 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 nhos intende Jacinto Santos komu N ataka-l a el nau. É verdadi ô mintira? Es sai bendedu bendedu Gamboa dispôs di 20 anu, 20 anu i tal, ki ki anos nu ben sabe através di Facebook ki ben pasadu notísia ki fladu Gamboa sta tudu bendedu. Abo go ki investimentu ku ta fai na Cabo Verde? José Maria Neves i i Ulisses Correia Silva ki bende djeu. Es dos ki bende djeu. José Maria Neves primeiro-ministro e Ulisses presidente de Câmara. Gosi Ulisses é primeiro-ministro, José Maria Neves é presidente de Cabo Verde. Ah? Pamodi djeu ka bendedu pa o imigrantes pa ba invisti. E gente, ele Gente sta fla-m pa N ka fla nomi. Es ki é pulítiku, gente. Es ki sta frenti di país. Abo bu kre pa N fla-u di, di Juzé, ki é piskador, ô di Manel, ô di Siklanu ô Trisiklanu? N ka ta konsigi, pamodi N ta fla-u di ke. Kenha ki ka sabe pamodi Carlos Veiga, na mandatu di Carlos Veiga, e bende un avion ki éra kaza ki kel avion dizaparseba, fladu diziviadu 2 milhon di dóla. Avion era di Cabo Verde, kaza. Kel Dornier ki bendedu di Forças Armadas, ki Olavo bende-l, es ben bende-l, ma mi kel N ka sabe nen mo ki fika. Es bende-l stragadu, avion stragadu. Cabo Verde sta tudu bendedu, di EMPA. Funsionárius di EMPA fika ka resebe indemnizason. Ki justisa ki ten? Amadeu prezu. Kuzê ki Amadeu faze? Bandidus largadu, Amadeu na kadia. Ha? Oscar presidenti di Kambra. Perde Kambra, pode presidenti di Banku di Kabu Verdi, Banku Sentral di Kabu Verdi, na undi ki nos dinheru di imigranti di ta manda ta pasa pa mon di Oscar. Gents, wake up people, please. It's time to wake up, please. It's a joke. It's funny. You guys think that it's funny? Nhos ta pensa ki kel-li é engrasadu kuzê ki N sta fala ku nhos? Nhos ta pensa ki kel-li é xuxadera? Nos fidju, nos netu, nos bisnetu sta konprimitidu. Nhos ka tene noson nhos ki sa ta oia live. Pamodi kuzê ki sa kontise na Kabu Verdi é un géra spiritual na undi ki puder dimoniaku sa dumina Kabu Verdi. Un país sen verdadi, sen onestidadi, sen amor, sen fraternidadi, sen nada, sen respeito, sen justisa, sen nada. Un país perdidu. Bu ta ba invisti na el? Avion ka ten pa viaja. Kabadu ku TSV. Nhos ta pensa é brinkadera? Ken sta li na raiva? Imigranti ka pode manda nada na alfândega. Nhos ta pensa kel-li é brinkadera? Nhos ten pamodi papia ku nhos si é em spiritu. Nha jenti, nhos ta fla N sta grita, N ka sta grita nau. É spiritu, espiritualidadi. N ileva gosi di un kuzinha más altu. É tristi i lamentável. Bo ki é imigranti, nhos obi-m ta grita, é ka mi ki grita nau, é Spiritu di Deus. É verdadi, é ka mi ki grita, kel-li é ka mi. Tudu kuza ki N fla nhos, nhos tudu nhos sabe, má nhos sa durmi. Barku sen lému, família dizorientadu, komunidadi na mizéria, álkua, dróga, prostituison, mininu sen pai, jóven sen rafórma futuramenti, imigranti, fidjus ka ta ba Kabu Verdi, ka ta manda nada. Nu ta manda bidon, ka? Nos nu sa ta briga pa nu ka manda bidon. Mas na nos jerason nu manda bidon. Jerason di nos fidju, nhos ta panha bidon la Dinis, la Loa. Ka ten bidon. Nha fidju ka ta manda bidon. Kabu Verdi, el, nhos obi kuzê ki N sa fala nhos profundu spiritual. Cabo Verde, tudu nhos ki sta kontra mi, nhos ka sta kontra mi, nhos sta kontra nhos kabesa, kontra nhos fidju, kontra nhos netu. Nhos odja li, nos ki ben di Cabo Verde, ami é úniku algen ki ta papia si, ka ten otu. N ka sta ta oia ningen, tudu ta papia un kuzinha, ta para, ta faze live saltadu. Tudu dia N ta sta li. Nhos atxa ki ami é dodu? Nhos ta atxa ki kel-li é normal? É un mison. É pa ómens ki Deus da kel sabedoria, un don di faze. N ka ta ganha nen un tiston ku nhos. Muitu pelu kontráriu, N ta ganha inimigus ki sta di ladu di la, di pesoas ki ka sta na lus, pesoas ki kre odja más mizéria pa el intxi se bolsu. Se fidju, se nétu ta ben sufri. Pamodi? Futuramenti, fidjus di prizidentis, di ministrus, óra ki kes ministru la tudu móre, ki nu sta tudu, kes mininu ki sta na Kabu Verdi, ki sta na pobréza, ta ben da grandis bandidus, grandis trafikantis, grandis asasinus, grandis drogadus, grandis alkólatra, kes mininu ta ben faze ses trabadju purki es ka dadu futuru. Kual é ses trabadju? Violénsia, matansia, roubu. Si gósi li tudu mininus, tudu jóvens sta sen trabadju, jóvens sta diskontroladu, tudu kaza tene gradi na pórta i janéla, tudu abo dentru di bu kaza bu ka ten suguransa pa bu pode matadu ti dentru di bu kaza, ago nu pul di li 10, 15, 20 anu. Pamodi nha fidju ka ta manda dinheru mas, ano nu sa ta, ano nu sa ta ajuda família, ka nu sa ta ajuda, ma nos família, nos fidju ka ta ben ajuda. Nhos obi ben, nos fidju ka ta ben ajuda. Nhos obi ben kuzê ki N ta fla nhos. Nos fidju ka ta ben ajuda. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Nos fidju ka sa ta ben manda dinheru pa Kabu Verdi. Nhos obi ben. Agora, kes algen, kes mininu ki sta dentu di Kabu Verdi la, ki ses fidju ta ben nase, Nhos ka sabe kuzê ki ta kontise na undi dinheru, na undi trabadju. Kabu Verdi, kabuverdianu na tudu ki e pega é kanpion na mundu. Kabuverdianu na tudu kuza, na bon é bon, na mau é kanpion tanbe. Nton kes mininus ki sa ta labanta, sima nu odja kantu rabentadu kel kanpu di tenis, kes mininu ki ta djuga tenis, kes ki kontise kel kuza, N ka kulpa nbaixada amerikana, nbaixada amerikana faze se trabadju pamodi e kunpra txon, txon e di sel, e ten direitu di distrui kel txon. Kulpadu e kanbra ki fla pamodi pa es distrui kel lugar es tinha ki konstruiba un kanpu, kanbra ka konstrui, kanbra perde i i i i Francisco ganha kanbra inda ka faze, nton Merka komu é un país di lei txon é di sel é paga pa kel lugar nton é ta distruil kuandu é kre pamodi é di sel kulpadu é kurupts di kabuverdianu ki nu ten bandidus ladrons ki roba sonhu di kriansas es fla na mandatu di Oscar, ki es ta bende kel lugar, es ta konstrui un kanpu pa prátika di ténis. En plenu torneiu, ka ten kanpu, ba distruídu. Agora tudu algen ta kulpa Nbaixada Merka. Nbaixada Merka ka ten nada a ver ku kel-li. Nbaixada Merka kunpra txon. Txon é di Nbaixada di Merka, dja sta pagu. Na undi dinheru bai? Kel-li ki é kiston. Na undi dinheru bai? Agó, N ta faze un pikenu rezumu li sin. Es é tantu mizeriável pa bu faze un kanpu di ténis ka ta saiu más di ki 500 kontu. Nhos obi kuzê ki N papia ku nhos? Es é mau. Kel kau bendedu pa ka se kantu 1000 kontu. É un montanha di dinheru. Ten un investimentu di más di 500 mil kontu, ki es fla. É un investimentu profundu. El ta ba nprega un monti di algen ki Merka sa ta faze. É un monti di algen ki Nbaixada Merka sa ba nprega pamodi é un konstruson ki nen Kabu Verdi ka tene noson, ki nen arkitetura ki ka aprezentadu arkitetura inda. É un koza di bazi, la di txon. É un kuza di teknolojia ki Merka sa ta ba nplimenta na ses enbaixada. Ke ta kapta tudu kuza dentu di Kabu Verdi. Merka sa ba Kabu Verdi ba toma kel puder ke ten pa kontrola. Nton kuzê ki ta faze? Pa bu faze un kanpu di tenis, bu ta bai na un txada, bu ta linpa grandi, un spasu grandi, mo kanpu grandi, un kanpu di futebol, bu ta simental, bu ta poi kel dos kuza, bu ta poi redi. Nhenti, nhos fla-m si N sta eradu. É ka kela ki é kanpu di kanpu di tenis? Es é tantu mau ki kanpu di tenis, bu ta bai na un tamanhura di un kanpu di, di tamanhura di un kanpu di, di futebol, pamodi kanpu di futebol é 100 metru, bu ta dividi 50, 50, 50, bu ta faze dos kanpu di tenis ou três kanpu di tenis. Na, na, na 100 metru bu ta faze três kanpu di tenis, acho eu. Kuzê ku ta faze? Bu ta, bu ta koba-l un kuzinha, un, un distánsia asi, mete-l pedra, da beton, poi kel redi, kel dos takinha, redi, redi, algen djuga riba di simenti i, i faze risku. Kuzê ki kanpu di, di, di ténis ten a ver? El ka ta txiga-u nen 500 kontu. Es é tantu mau ki kes mininu é pa mininu ser drogadu, é pa mininu ser alkóliku, pa ser prostitutu, é kela ki é kela ki sa ta txoma. Mininus dja dja perde en plenu en plenu torneiru, mininus ka ta djuga torneiru mas. Pamo kanpu dja ka rabentadu, na undi ki es ta djuga? É pa sa djuga la hotel Praia Mar. Pa sa pidi favor pa es ta dja. Abo si hotel di Praia Mar ten kanpu men kanpu kanpu di tenis ka ta txiga 200 kontu. Kampu di tenis ka ta txiga 200 kontu. É un spasu di kuazi 25 metru divididu na meiu. Bu simenti, bu poi dos staka, bu poi redi nel. É kela ki é kampu tenis. Bu ka meste nen bankada, bu ka meste nada. Bankada ken ta fika sakedu ta oia jogu, pamodi nen jogu ka ta oiadu. Kenha ki ta oia jogu tenis? Ma kes mininu ta pode pratika, so pa pratika. Es é tantu mau ki es ka ten amor. Kabu Verdi sta duminadu pa, pa spiritu dimoniaku. Pulitikus i guvernantis di Kabu Verdi, gentis, es ka tene amor na kurason. É muitu tristi kuzê ki N sta fla nhos li. Algen sen amor é pior di ki un fonti sen agua, di ki mar sen pexi. Di ki sol sen sen lus. Bu ta tene sol sen lus? É pur isu ki nu sa ta odja famílias na Kabu Verdi ta dividi. Nu ta odja família kontra família. Nu ta odja maridu ku mudjer dentu di kaza sen amor. Bu ta odja vizinhu ta móre, festa na kel otu ladu. Bu ta oia funsionárius na di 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 alfândega tudu ku prédiu ku karus ben stadu. Bu ta oia algen ta roba klaru na enpreza. Bu ta oia profesor ta engravida kriansas, alunas. Bu ta oia diputadu ta viola mininu. Ki sai na jornal, tudu algen odja. Es ka fla Zé Maria Neves ta trokadu di mudjer, ma troka di kalsinha. Ki é própi diputadu ki fala dentu di parlamentu. Hum? Kabu Verdi, Kabu Verdi sta diskontroladu. Amadeu sta na kadia. Algen ta viola, violador sta tudu livri. Violadores ka sta na kadia. Pidófilu ka sta na kadia. Kenha ki sta na kadia é koitadu, inosenti. Roba un tilifoni, roba un tilivizon, da un kasu bodi, kela ki ta ba kadia. Amadeu, Kabu Verdi sta indimoniadu. Nhos diskulpa-m. É tristi i lamentável. N fala ku nhos na spiritu. Kabu Verdi triste. Imigranti, bo ki imigranti. Kenha ki fla-m konta mintira, sai 10 óra noti oa faze un cross. Ku tilifoni ô ku tilifoni, ku kes bluetooth na obidu, ku bu, ku bu iPhone 13 na mon, bu da un volta praia ta kore. Ka ten ningen ki ta da-l koraji, nen si tene pistola na ladu, e ka ta sai pa el faze un cross dentu, pa el ba Txada Grandi, pa el dixi Txada Grandi, pa el ba Ponta d'Agu, mo kredu, e ka ta mo nen se pagadu, nen ku guarda-kosta, e ka ta bai, pa el subi Eugénio Lima. 10 óra, 11 óra noti, e ka ta bai pa kanba muinhu, pa el kóre, pa el ba pasa na Txapeu, pa la Fundon. Si pulísia sa ta dadu tiru, fariga algen. Kel-li é so pa nhos odja. Kabu Verdi sta na mau kaminhu. Kel ki nu oia gosi inda é kel-li é kumesu. Pamodi bandidu kada bes ta omenta. Kuzê ki ta ilimina bandideza? Un psikólogu ou un sosiólogu fla idukason na kaza dos pais. Ki idukason na kaza dos pais? Ki ta ilimina bandideza é trabadju. Ka ten. Jovens sta tudu perdidu. Ka ten. Imigranti ta ba invisti na Kabu Verdi. Abo ta invisti na Kabu Verdi dos dia. Na kuzê ku ta invisti? É na bar. Bar bu ka pode fitxa-l, es pode ba matau dentu di bar. É pa faze kaza. Kaza gogosi nen lisensas ka sa kre da algen pa faze kaza. Algen ku txon ka ta faze kaza. Ago ku ta poi kar, kar sa 230 kontu. Pa purtuguês bende kar na Kabu Verdi, pamodi nos imigranti nu ka pode manda kar pa nu bende na na nos tera. Ki ta bende kar ten ki ser stranjeru pa bende-nu kar, stranjeru pa bende-nu papel ijieniku, stranjeru pa bende-nu trus, stranjeru pa bende-nu kalsinha, stranjeru pa bende-nu sution, stranjeru pa bende-nu kalsa, stranjeru pa bende-nu saia, stranjeru pa bende-nu bistidu, stranjeru pa bende-nu pratu, stranjeru pa bende-nu saboneti, stranjeru pa bende-nu óliu, stranjeru pa bende-nu ovu, stranjeru pa bende-nu karni, stranjeru pa bende-nu tudu kuza. Kabuverdianu, imigranti ka pode bende nada na Kabu Verdi. Imigranti ka ten liberdadi di nada na Kabu Verdi. É justu. É justu. Gentis, acho ki dja ntra dimas. Bo ki é imigranti, ka manda nada na alfandega di Kabu Verdi. Di kel tudu nhos ki obi es live li, pamo live sa ta kortadu i live sa ta reduzidu pa algen ka odja. Es ka sa dexa nha live sai, es sa ta blokia, es sa ta filtra kumentariu. N odja un mos ta ri un kumentariu di un sinhor, ma kumentariu ka sai na live. Sta milharis di algen ta odja live. Sta sentenas di algen ta odja live. Sta mas di 4 mil algen ta odja kel live li. Ma ta parse 63. Eu sei pamodi? Pa es dismotiva-nu. Não, mi ka ten ali, mi si kre un algen. N ta faze live. Pamodi pelo menos N ta salva kel un algen pa abri menti. I a es governantis, komu ningen ka sta liga-s, óra ki es ta faze live, ningen ka ten tenpu ba odja live di pulítiku. Pamodi pulítiku ka ten nada di promete-nu más. Kuzê? Pa rususita-nu? Pulítiku ka ten nada na mi sta 3, na mi sta 60, 43. Nhos odja? Nhos sa ta odja? Modi ki sta 43 si sta 60, 45, 43 a 45 algen ta ta da like, dja da like. Agora é ba 37, ami sa ta subi. Ami sa ta subi, abo sa ta dixi. Nton, djentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Es luta li é inpurtanti. Es grevi ki sa ta ten dja konfirmadu. Na Purtugal é so konfirmadu. Povu di Purtugal. Ma N sa spera más pa frenti ki nu ta ben traze tudu dadus, ma si sa ta organizadu, sa trabadjadu na background. Nhos sa ta obi? Sa trabadjadu na background. Background quer dizer sa trabadjadu pur ditras, ka online. Purtugal dja sta konfirmadu, Fransa, Paris, Nice dja sta konfirmadu, Amsterdã dja sta konfirmadu, na Fogo dja sta konfirmadu, sugundu informason ki N tene, na Merka sta konfirmadu. Dja nu ten 6 país konfirmadu. Ten otrus país ki sa ta ben tanbe ki nu ta spera ki nhos ta konfirma. Ma si nhos ka konfirma, inda ten manifestason online ki kel dias di live, pamodi nu ten 23 na Fransa y 24 na kes otrus país. Nhos sa ta odja? 23 é sábadu, e ta ser na Fransa, na Nice y na Paris, ki é pa tudu imigranti bai da rostu pa ba grita bu dor, pa ka manda nada, pa nu grita voz pa mundu obinu, pa mundu obinu, pa ka manda nada pa Cabo Verde. Nu manda so dinheru pa nos familia y ten kel empresa ke manda bai, ki bu ta manda, bu ta, bu ta txiga bu ta entra online, es ta ben, es ta ben fazi un live ku AVC, AVCV, AVC, dizer, i A, AVECV, AVECV, ki sa ta ben faze live ku es, ki é pa es ben mostra modi ki nu ta faze, modi ki, ki nu ta faze online. Pur izénplu, si N krê manda 20 kontu di kónpra pa nha kaza, dja dinheru ka ta entra na kofri di banku di Kabu Verdi, ta entra na online na kel enpreza li, ta fika li. I nada nu ka ten ki manda na bidon. Tudu nhos ki sta li na live, nhos konbina tudu, nhos pasa informason pa ningen ki tene kar ka bu manda Kabu Verdi, ma bu ta manda bu ta ben txora dispos. Tadja algen antis di ben frustra, di ben doida, di ben sufri, di familia ben pasa un stress pamodi manda un karga pa Kabu Verdi. Ka manda nada. Nu manda so dinheru pa nos familia. É, ah, ah, Lúcia Rezende, é ka bo. Abo dja bu sta duminadu ku kel konseitu. Abo dja bu korda. Korda otu algen. Milton, Nilton, Cabral, korda, abo bu sta kordadu. Korda otu algen. Etcha Araújo, korda otu algen. Nhos txoma na tilifoni, nhos da text, nhos manda tudu. Dispos, dinheru pa ka dipozita na banku di Kabu Verdi. Nhos obi ben, ka nhos dipozita dinheru na banku di Kabu Verdi, pamo banku di Kabu Verdi é ka garantia. Kaza di algen é ka morada, kumida di kaza di algen é ka, é ka alimentu, bokadu di algen é ka kumida. Ha? Nhos ta lenbra kuzê ki Inácio Gomi kanta? Ha? Kaza di algen é ka morada, kumida di algen é ka sustentu. Nhos sa ta lenbra kel-li? Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Bu dinheru ku tene na Mérka, na Europa, dexa-l undi sta la. La ta kria, la bu ta tene bu fidju, la bu ta dizafronta. Si bu família na Kabu Verdi fronta, bu ta manda-l pa el dizafronta. Agora, pa bu dinheru ba fika moradu la na Kabu Verdi, el sta na simitériu na banku. Pamodi, si bai ti da un konjestionamentu ki ekonomia mundial fitxa, bu dinheru di banku pode skese, bu ka ta tene-l nunka más. Sal imigranti ki fla-m, Alex, N tene monti dinheru na banku. Dja N rapende ki N poi nhas dinheru na banku. N fla si, kel ki dja sta, dja sta. Agó, ka bu poi más. El fla, ami di meu, nen un sentavu ka ta bai. Ami, ami di meu, kredu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, Kabu Verdi é pa skese. Pur enkuantu governantis ka toma konsiensia ki imigranti ki é puder i oksijéniu di Kabu Verdi pa txiga na nos pa ben trabadja ku imigranti é ka ku i Ministériu di das Komunidadis non. Ministériu das Komunidadi é un instrumentu di guvernu pa mata-nu. É un simitériu. Ministru José Santos El é prizidenti di kel simitériu ki é Ministériu di das Komunidadis. Ka izisti. El é sta pa ladu di guvernu, el ka sta difendenu. Ki sta difende nhos é mi ki sta li ta faze live. Pur isu ki N ta fla, nu tene Asosiason Voz dos Emigrantes sta abertu sa faze inskrison pa ten más sósiu, pa algen aderi, purki é ka fiderason di asosiasons. Pô, kes txeu asosiasons ta dipende di guvernu di Kabu Verdi. Es ta injetadu dinheru, txeu asosiasons. Es é un instrumentu, es é pidi na stranjeru. Asosiason Voz dos Imigrantes é bo, é bu família, é bu fidju. Úniku koiza ki N ta fla nhos, nhos entra es asosiason li. Es asosiason li é asosiason viável. Nton, el manifestason ki nu sa ta organiza, Asosiason Voz dos Imigrantes y tanben Civi Diáspora, sima N sa faze live tudu dia, pamodi nhos ka sabe ninhun kanal ta papia des des li. Nhos oe, ka sta ningen. Tudu algen sa faze live, otu di konkista, otu di ranja mudjer, otu di artista, otu di kel otu, kada un na di sel. Ami N sa ta luta go pa tudu, Civi Diáspora sa ta luta pa tudu algen ki ta faze live. Abo favor ou abo kontra, no nu sa luta pa bo. Kes mensajen. I kantu go ki bo bu ta paga pa bu odja si biliardu? Zero. Pur isu ki N ta fla nhos, pa ningen ka manda nada pa Kabu Verdi. É un luta justu. Si bu ta ama bu mudjer, si bu ta ama bu fidju, si bu ta ama bu família di nova jerason, ka bu manda nada. Purki dia ki es toma konsiensia ki emigranti dja korda ka sta manda nada, ki kuza dixi, ki da prublema, nos fidju ta kumesa ten direitu. Pamodi ki es ka ta brinda alfandega un anu di grasa? Kel-li ki é maior vitória ki ten di Kabu Verdi, nem ka di imigranti. Pamodi, nhos odja, imigranti óras ki ba invisti na Kabu Verdi, dinheru ta fika tudu dentru di Kabu Verdi. Di xinês ka ta fika go. Es ta tra-nu diviza. Di europeu ka ta fika. Di indianus ka ta fika. Úniku ki ta poi dinheru dentu di Kabu Verdi é imigranti. Pulítikus ta tra ses dinheru di Kabu Verdi ta poi na banku na stranjeru. Putin flaba kel-li. Putin fla si afrikanus, el fla sin, afrikanu é un rasa buru. Pamodi? Afrikanu ta tra dinheru di se banku, ten poi na Europa, na banku di, di branku. Anos go ki é imigranti, ki sta na stranjeru, nu ta tra no, di banku di branku, nu ta poi na Kabu Verdi. Óki si nu poi na Kabu Verdi, ta tradu pa Xina. Gentis, sta dimás. Kuzê ki nhos ta spera? Kual é soluson ki nhos krê? Kuzê ki nhos sa ta spera? Kuzê? Nhos krê pa nhos odja inda más afronta? Kel-la ki nhos krê? É pur isu ki N ta fla nhos, nos nu ka kóntra Kabu Verdi. Nos ki, nos ki ka sa manda nada ki é favor a Kabu Verdi. Kenha ki sa ta manda ki é kóntra Kabu Verdi? Pamodi imigranti é oksijéniu di Kabu Verdi. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, nhos tudu muitu bo tardi. Kada un di nhos ki é oksijéniu di Kabu Verdi, nhos konpartilha es oksijéniu li pa kel otu família, pa amigus, pa konhisidu. Kada un di nhos, nhos konpartilha es vídiu. I dispôs nhos manda na mensajen pa ka manda nada pa Kabu Verdi. I manifestason é 23 i 24, ma já já, oji é dia 6, é dia 6, di li fin des semana li pa kel otu semana nu ta sta go, nu ta ben go repika kanpanha go sériu i nu ta presiza di nhos tudu pa nhos kolobora. Ma na fin nhos ten ki entra AVC, ki é kel AVCV, ki é Asosiason Voz dos Emigrantes, pa nu pode sta na kel barku pa nu leba diáspora pa Kabu Verdi i pa nu traze Kabu Verdi pa diáspora, pa nos família enkontra ku nos. É kel-li ki é objetivu di imigranti. Anu nu ta ama Kabu Verdi. Pulítikus dja endivida país na 157 pur sentu di dívida. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos sabe kuzê ki é 157 pur sentu di dívida? Dja dadu más 95 milhons di euru i sa ta dadu más dinheru. Di li ti fin di anu el ta ba para 200 pur sentu. Di li ti fin di mandatu di es guvernu el ta ba para ku 250 pur sentu pamodi dívida Kabu Verdi. Kuzê ki ta toma? Nu ta tomadu aeroportu, xinês ta toma aeroportu, el ta toma portu. É la ki nu ta abriga. É ora ki guvernu disidi privatiza aeroportu ku portu pa xinês i pa purtugês i pa europeus, é lago ki nu ta ben briga. É lago ki nu ta ben da ataki. Nhos fla, Alex dja flaba mi, nhos marka kel-li. N ta kontinua firmi na es mensajen li. Kabu Verdi, mar dja bendedu, tera dja bendedu, ago falta ago alfandega pa bendedu i tanben Aeroportu pa bendedu. Agora go ki é afronta. Nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos li. La ka ten ben faze manifestason. Dja sta dja mo djeu bendedu ka ten manifestason. Ora ki é bendedu é bendedu. Nbaxada Merka kunpra kel lugar el distrui kanpu di tenis ka ten manifestason pamodi di ses es paga pa el. I nos pulitiku ta toma dinheru nos nu ta fika ku dedu trankadu. Por enquanto nsa ta fazi live inda nhos tene chance di korda pa nhos labanta. Cabo Verde sta ben bendedu moku. Moku kel ki di Cabo Verde ta bendedu. Monti, kes monti txota tudu ta bendedu moku kuza dentu di Cabo Verde. Nu ta fika umo dianti, umo atras. I ora ki ben ki nu ben odja ta konstruídu kuza ta fazedu, nu ta ben go tenta go ben manda boka. Abo Alex sta li antis di manda boka. Alex sta li ta, ta alerta. Alex sta li ta, ta informa pa nhos abri menti. Úniku. Úniku, konstanti. Bu ta odja txeu algen ki abri se kanal di tilivizon, di, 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 di vídiu, di lives, txeu fitxa, txeu para. Ami N kontinua, ami di kes prime, ami primeru algen ki kumesa faze live. Nhos odja li, dja ten más di 15 anu ta faze live. N sta li sakedu, inda ta papia tudu dia, kada dia ku un tema. Nhos tene un algen ki sta li ki é vós di povu. PAICV na puder, MPD na puder, Alex mantém un bes. I gosi si vi diáspora sta li un bes. Tudu dia live. Tudu dia live pamodi nos é un kampanhi nu invisti dinheru na kel-li. I abo go, kuzê ku sta spera? Bu sta spera óra ki tomadu Kabu Verdi, óra ki tomadu aeroportu, óra ki tomadu kais, óra ki ilha sta tudu bendedu, mar é ka bendedu, tudu kuza dja bendedu ku ta ben go ben di ataki, fogu, vulkon di fogu ta bendedu ja. Sa kunpradu vulkon di fogu. Kel vulkon ta kunpradu tanbe, pamodi e ta da dinheru. Tudu kuza di Kabu Verdi ta bendedu. I ten pit, fladu ten pitróliu na fundu di mar. Ten rikezas na fundu di mar di Kabu Verdi. Tudu kela ta bendedu. Nu ta fika umu dianti, umu atras. I Kabu Verdi ta dexa di ser Kabu Verdi. Desdi ki es trokadu bandera, nu trokadu bandera, nu trokadu inu, nu pirdi identidadi. Tudu kela é studadu. Ta fla Kabu Verdi é ka Afrika. Tudu kela é studadu. Ou é São Vicente? Ala mo, São Vicente Legina. Ah, ah, Santos Cardoso, Santos. Tudo Cabo Verde sa bendedu. É ka Lejinha não, tudo Cabo Verde sa bendedu. Moku kau. Santa Luzia sta bendedu. Inda ka papiadu. Di li dos dia nhos ta ben oia sta anúnsia venda di Santa Luzia dja sta fetu. Agora nu ten faze manifestason. Agora ki es toma dinheru, dinheru es ka ta da. Governo di Cabo Verde ka sabe da dinheru. Es é só pa toma. Só pa toma. Só pa toma. Governantes di Cabo Verde ka sabe da não. Es é só toma. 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 Nos imigrantes ki sustenta pandemia, nhos ta lembra? Nu, nu manda dinheru, nu, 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 nos ki substitui governo. Tudu kuza na Cabo Verde para, lojas para, restaurantes para, e, e taxistas para, iate para, e barco para, avião para, tudu kuza para. Único ki fika ta manda dinheru pa Cabo Verde, Cabo Verde fika, fika ku más dinheru di ki kantu el ta produziba tudu kes trabadju. Imigranti ki sustenta família, ki sustenta komunidadi, tudu algen djunta manda dinheru pa Kabu Verdi. Nos preokupason nu ta dita ku anos ku prubléma na Mérka, ma nu sta na Kabu Verdi, ta ajuda algen na Kabu Verdi. Kuzê ki es da-nu di troku? 230 kontu riba di kabésa. Es é mau, es ka ten amor. Pur isu ki N ta fla nhos, nu djunta, djentis, pamodi si nu ka djunta, más pa frenti nhos ta ben tenta djunta, dja sta tudu bendedu, dja bai moku. Kabu Verdi dja bai moku, São Vicente dja bai matiota, matiota sta bendedu, Lajinha dja ka dja ka bendedu, ten mas un ke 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 un monti lugar, kau di São Pedro, Baía das Gatas, tudu kau sta bendedu, Santo Antão, Brava, Fogo, ta bendedu moku, mai dja sta metadi di mai dja sta bendedu. Sal i Bovista dja ka bendedu. Anhos inda nu ka odja nau. Sa ta ben. Oia, Gamboa, Gamboa dja bendedu interu. Abo inda Gamboa ka konstruídu. Nhos paga, nhos ta ben odja. Nem banhu na mar nu ka ta toma. Na prainha, ku tempu, nhos ta ben odja. Nu, ami N ka se na undi ki nu ta para. Pamodi nos governantis nunka es preokupa ku nos. Moku di Kabu Verdi sa ta bendedu. Ka ten komu para-s si nu ka djunta pa nu luta imigranti. Pamodi kel família na Kabu Verdi ka tene kondisons. Úniku ki é nos imigranti ka manda nada. Walter Silva, dja bu odja kel vizon li? No, kel vizon li é kel é ka vizon. Kel-la sta kontise. Bu ten razon, ma dja kume sta na gaveta. É sa ben sai já. É un Eli, N ka sabe si ta ben da géra dentu Kabu Verdi, ta ben matadu algen ô u ki ta ben kontise. Mi N ka sabe kuzê ki ta ben kontise. Pamodi kuzê ki governantis faze pa Kabu Verdi, kabuverdianu inda ka sabe. Kuzê ki sta ta kontise dentu kanbras munisipais, ki dja kontiseba antis. Pamodi kes novus prizidenti di kanbra ki entra, kel di Sidadi Velha ki entra, kel é novu. El é ka sabe, el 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 inda é novu. Francisco tanbe, Francisco entra e atxa Kanbra kabesa baxu. Kes kel Cláudio di di Musteru entra novu. Kes kanbra novu ki entra novu prizidentis di kanbra, ke novu novu ekipa, es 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 sa ta ben odja prublema ki kes otus faze. I anos ki sta fora, nu anos inda nu ka anos ku ke pior. Kau sta ben bira feiu. I Presidenti da Repúblika i, i, i Zé Maria Neves, nem Zé Maria Neves ka sabe di tudu kuza ki sta kontise nau. Pamodi el é novu tanbe. José Maria Neves é novu na kel kuza la. N ka sta kulpa-l nau. Pamodi pelu menus el faze barajen. E faze aeroportu. Si kes Elise Maria Neves tive ses kuzas ke mal, ma tanbe e faze algun kuza. E faze aeroportu internasional, e faze portus na lugar, e faze barajens. E faze algu. Kaza para todos, si kre bai dizorganizadu, ma e faze alguns kuza, alguns koitadu benefisia. Ma ago kel guvernu ki sta li ta bai moku, ta bendedu moku kau. Nhos pripara. Kabu Verdi sta nu ta ben ten un géra sivil ku kel prubléma li. Pamodi povu di Kabu Verdi óra ki doda, prubléma ta ten. Kabuverdianu é bon na tudu kuza. É bon na fika kaladu, ma tanbe é bon na doda. Nhos para, nhos sai, ka nhos skese kuzê ki N fla nhos. N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi. Nos nu sta li sakedu pa ka manda nada na alfândega di Kabu Verdi. Kel-li gó é nos direitu, pamodi é nos dinheru. Kel-li ka ten nada ku benda di txon, kel-li ka ten nada ku benda di mar, kel-li ka ten nada ku benda nun produtu. Kel-li ten aver ku nos briu pa nu intxi bidon pa nu manda kabesa. Ka ten mandada nada, ka meste manda, manda so dinheru pa família. So kel-la é sufisienti. Família ta kunpra tudu na xinês. É ka xinês ki sta la, nton dinheru ta tudu pa Xina. Agora, na alfândega ka ta entra pa kofri di Stadu di Kabu Verdi, mas dja sta bon. Nu ten ki perta sin, perta sintu, fitxa tornera i korta bolu di a nos favor, pa imigranti sai ku vantajen. Pa dinheru di nos ka entra kofri di Stadu di Kabu Verdi. Pa nos dinheru entra pa nos família, kel otu ta sai pa Xina, pamodi tudu produtu é Xina ki ta bendenu na Kabu Verdi. Nton nu ka ten nada faze. Kel-la kel-la dja sta dja. Kel-la nu ka pode nu ka pode muda-l. Ka manda nada na alfândega. So kel-li ki N ta pidi nhos. Bo noiti, bo tardi, nhos konpartilha es live li pa ka manda nada. Thank you, thank you, thank you, thank you.